A tuni Topa aw, ko teng Topa aw, nangma sung nungtate ngaikhawm dingin Topa aw, nangma biakinn siangthote nong zatsak manin tungah lungdam thu kong ko hi. Aw Topa, kong paina lampite vuah Topa, bangmah nawngkainate om loin, aw mawtawte, baste, cycle-te a kipan Topa aw, aw nuamtakin Topa, nangma biakinn siangtho nong zatsak manin Topa lungdam ung. Tuni in Topa aw, na tate ka zak ding uh nangma thu le nangma late Topa aw, kote adingin kilamthakna, ki-itna, khantohna le Topa, nangmah kong phawk semsemna, kong ngaih semsemna uh Topa aw, nangma deihna bang hiam ci-a Topa aw, nangma deihna bangin a nungta siam dingin Topa, na tate thupha hong pia ta in. Tulaitakin Topa aw, lungsim gim a hong pai zong om kha ding hi ung Topa. Nangmah in lungsim tawldamnate hong pia in. Aw Topa, dam lote damna hong pia inla Topa, nangma khut tawh hong lawngdam ta in. Kha Siangtho Pasian, nangmah kong kisam uh hi. Aw kote in Topa aw, nangmah tawh loin bangmah hi zo kei ung Topa aw. Aw nangma thu zong Topa, nangmah in nong muap kei leh Topa, kote zakna in Topa, in Topa, nangmah in ka khut, ka khete uh Topa, ka bilte uh, ka mitte uh Topa, hong uk inla Topa, nangma deihna bangin Topa, tusun ka zak ding uh, aw thu le late ahi zongin worship-te ah Topa aw, aw nangmah in hong ompih ta in. Kha Siangtho Pasian in mimal kim nong lawn nong ompih ding uh tin, Jesu Khrist min suan na Kha Siangtho a apin thu kong ngen khawm Topa Pasian aw. Amen. Tun Bible study a sam hi pah ni le. Khai le guai, tuni Topan thupha hong pia in ah, eite biakpiakna sungah hong kha bek tham lo in ah, hong kipan theisak khinta ahih manin, thungetna nuamtakin hong zawhpih Topan minthanna, pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Na gei-ate kiangah nungkal sangin ah hong hoih zaw mawk thei lawm na kici dih vo. Ei, nuam a ngei, nuam a ngei. Lungdam hi hang. I baste Senpite khiam aw. Senpi mate hi na. Topa thupha tawh i tate i naute zong lawp mahmah in ah, ahi hangin ah bus pan a tuak takteh, nute na khah kha ahih manin maw, lamkal ah dengin ah zong mawtaw i taih dekdek khawng om mai maw. In tua ahih manin ah i tate pen bus tung pan a tuak tak ciangin ah a khut uh i let tinten ding mate. In ah i tun dong peuhmah cih tua kigen nuam, kivaikha nuam a ngei. Mawtaw na taih dekdek. Tuate ciangin ah amau teng, naupang teng kizui in ah Dalika khua va tai cih dan mate. Gam mite na ci kei in maw. In ah tua ahih manin ah i tate bus tung panin i tuak tak ciangin ah, a khut pan un ah i let lai ding cih tua gen nuam hang. A zui zo kim dingin Topan thupha hong pia ta hen. Amau bel hih kimawlna mahmah zong mu nuam ahih ciangin a tai kei ta hi in maw. A lawp lua uh hi in ah tua tengah i kepsiam ding cih gen nuam a ngei le khai le guai. Late nambat tuni a i sim ding Topa kammal Late nambat 32 tang 1 panin ah 11 ciang maw. Ka hun ka man nadingin ah minute 30 a lam hong koih ni ngei. Okay. Khai le i muh kim a le i vekpi in ah kituakin ah simkhawm ni. Khat, nih, thum. Mawhmaisakna hanga thupha. Ama khialhna kimaisak a, ama mawhna a kiselcipsak mi thupha ngah ahi hi. Topa in mawhna a khuhsak loh mi, a lungsim sungah khemna a om lo mi thupha ngah ahi hi. Ka mawhna ka pulak loh ciangin sun thapai ka tautauna hangin ka pumpi a thanem hi. Sun le zan tawntung gim nong piakna ka thuak a, khuakhal nisa kat bangin ka thahatna a keu hi. Keima khialhnate nangma tungah kong pulak a, ka mawhna ka im kei hi. Ka khialhnate khempeuh Topa tungah ka pulak ding hi, ka ci hi. Tua ciangin ka mawhna nin nong maisak hi. Tua ahih ciangin nang hong kimuh theih lai-in mihoih khempeuh nang tungah thu kingensak in. Tua hileh tuikhang in amaute ban lo ding hi. Kei a dingin ka bukna mun na hi a, haksatna pan kei hong kem in, hotkhiatna kicing nong pia hi. Na pai nading lampi lakin kong hilh ding a, ka mit tawh hong en in, thu kong hilh ding hi. A kamkaih tawh uk loin a phamawh, thutheihna a nei lo sakol le la bang kei in. Migilote in gimna tampi thuak uh a, Topa a muangte ahih leh itna kipin a hu hi. Thumaante aw, Topa tungah lungdamin kipak un. Lungsim maan mi khempeuh aw, lungdamin awng un. Amen. I simkhiat Topa kammal in ah, tuni Topa in hong hopihna a kammal ahih mah bangin eite a dingin ah a lamdang a thakin ah thupha hong suak ngiat ta hen. Khai le guai, hih Topa kammal i simna, Late nambat 32, tang 1 panin ah 11na sung i et tak ciangin, ahi niam lo vaw maw tawh. Koi ci dan ai dia. A kikhan. A sangzaw khat nong piak thei uh le maw? Tuzan kikalna khang man ka hiam niam peuhmah in ah. A lem hial. Kaih theih ziau kei vaw dangte danin. A kikilh cip hi vaw nat tang to ah. Tang 1na, ama khialhna kimaisak a, ama mawhna kiselcipsak mi thupha ngah ahi hi. Topa in mawhna a khuksak loh mi, a lungsim sungah khemna a om lo mi thupha ngah ahi hi, ci-in ah tang 1na le tang 2na thupha ngah ahihna tawh kizui in ah hong na gen hi. Hih Lai Siangtho i simna Topa kammal in ah bang na gen hiam cih leh, thupha ngah mi cih hih tang nih sungah a na lawh ciatciat, a na genna sungah thupha ngah mi a cih pen sum le pai, inn le lo hoih, mate, hi in ah a neite, ahih kei leh, mawtaw van le na a neite ahi zongin ah, nikten puansilh hoih nono a silh zote a kipan ahi zongin, sumhaute a kipan ahi zongin ah, mipil misiam mi minthangte pen Lai Siangtho in ah thupha ngah mi na ci peuhmah lo a. Hih tengah bang na gen hiam cih, ama khialhna kimaisak a ci. Halleluiah. A khial ngei lo hi lo in ah, a khialhna a kimaisak mipa minu, a khialhna a kimaisak mi pen thupha ngah ahi hi, ci-in ah na gen hi. Ama mawhna kiselcipsak in ah, mate, in mawhna a kikhuksak lohna mipa minu pen, mite pen thupha ngah hi, ci-in ah na gen hi. Tua ahih manin ah ute naute, hih Lai Siangtho i simna a om mah bangin ah i khialhna, i mawhna om lo hi het lo a, tua khialhna mawhna neipi mah in ah Jesu Khrist hangin ah ei mawhnate, eite khempeuh mawhna a kimaisak, Jesu itna hangin ah i mawhna khempeuh kilakhia in ah, mawhna i khuhcipna panin ama tungah a suan pen a nungta Pasian, eite biak Pasian hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah mawhna i ukcip, mawhna i tuamcip, mawhna ite i hih laitakin tua mawhna i khuhcipna panin ah hong khuhcip mawhna Topa lakhia in kua tungah suan a leh, i Topa Jesu Khrist tungah suan ahih manin eite pen mawhna i khuhcipte hi nawn lo hi hang. Topa in hopih ta hen. Tua manin ah tua mawhna a kiselcipsak, tua mawhna a kilakkhiatsak mi, tua mawhna a kimaisak minu mipa pen Lai Siangtho in bangin na gen hiam cih leh, a hampha mahmah thupha ngahte hi, hong ci ahi ve. Tua ahih manin nang pen tu laitak na sumbawm sungah sum om zong om lo mai kha thei ding. Mate, ei, kha bei ding hi ta, tu kha zong kal nga tak hi sese, nipi nga tak hi sese. I kha sum san ding aw, i gamla lai sin cia, i sum teng la bei ta na cih phial le zong, na hihna pen Jesu Khrist hangah nang pen Pasian muhna thupha ngah nu, thupha ngah pa hi veve teh. Halleluiah. Na innkuan sungah thu tuamtuam pai, thu tampi om ke. Nung in ah, tu kal sung teng in ah, hong lensan gam thumna ah, mataw, Pacinte innkuan hampha sa mahmah ding a, hampha ziau ta kei zong ci ding. Ahi zongin ah Pasian muhna ah nang le amau pen kilamdanna om tuan lo, nang zong thupha ngah mah hong ci veve hi. I Topan minthanna ngah ta hen. Leitungah, ngate, i ngaklah mahmah gam khawng i zuat tak ciang, aw, thupha ngah ta kei. Sum le pai khawng a neu takte, van le na khoih khawng a neu takte, thupha ngah ta kei na kici thei hi. Tua ciang bek na kici lo hi. Lai Siangtho in ah a mawhna a kiselcipsak, mata, Inah mawhna a kikhuksak lohna mipa minu pen thupha ngah hi cinah na na gen zo hi. Korin nihna lian 5, Korin nihna lian 5 neu 21 a suak thei dia. Ok, tua teng ang suak hi mah tawh. I vekpi-in a simkhawm ni le, khat, nih, thum. Khrist tawh i kipawlna hangin eite zong Pasian tawh a kibangin midik i suah theih nadingin mawhna a nei lo Khrist pen eite tang dingin Pasian in mawhnei mi a suaksak hi. Amen. Pasian tawh i kipawlna, Pasian tawh a kibangin midik i suah theih nadingin ah mawhna i khuhcip mite, tua mawhna kilakhia in ah kua tungah kisuan? Jesu tungah kisuan ahih manin ah Jesu pen mawhnei kisuaksak a, nang mawh hi hong kicihna panin ah mawhnei lo in ah hong kiciamteh, dik lo pipi mah in ah a dikin hong kiciamteh, a dikin hong kisang ahih manin Lai Siangtho Pasian kammal in ah hih kanin thupha ngah ding koi-ah om nawn ding hiam? Amen. Cih pen tunin Topa kammal in ah hong hilh ahi hi. Tua man thupha ngah mite i cih pen tunin ah Pasian in ah leitung vantungah a om nawn lo, a tapa khat neisun hong piak dong a hong itna hong lak, lungdam takin umin a sang thei mite pen thupha ngah mi hi ci-in ah a na genna mah bangin i vekpi-in tunglam en to in ah, aw Jesu aw, nang hangin kei pen thupha ngah taktak hi ing ci-in ah thum vei pulak khawm ding hi hang. Khat, nih, thum. Jesu aw, nangma hangin kei pen thupha ngah taktak ka hi hi. Jesu aw, nangma hangin kei pen thupha ngah taktak ka hi hi. Jesu aw, nangma hangin kei pen thupha ngah taktak ka hi hi. Amen. Jesu hangin thupha ngahte van inn nuam, kham khuapi nuam a luah dingte hi zaw ni hang ei. Halleluiah. Na high five bei lai, thupha ngah taktak hi ci-in na kici lai aw. Ok. A zomah tang 3 panin ah tang 4na i sim tak ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh a gim mahmahna thu kimu thei hi. Ka mawhna ka pulak loh ciang sun thapan ka tautauna'n ka pumpi a thanem hi ci ei. Na tawl a dam nop a leh, halleluiah, na gim nop kei a leh, nopna na sungah na lunggulh a leh, na dam nop a leh, Pasian mai-ah na hih bang kipulak ding cihna hi mawk e, damna zatui pen. Amen. Na ki-ipip tak ciangin, mataw, Pasian mai-ah na kiselsel tak ciangin sel zawh ding zong khat zong a om hi tuan lo a, ahi hang a gim, a tawl, a na, a sa, a dam lo pen kua hiam cih leh eimah kihi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah hih sung tengah ka mawhna ka pulak loh ciangin sun thapai ka tautauna'n ka pumpi a thanem hi. Sun le zan tawntung, tang 4na, sun le zan tawntung gim nong piakna ka thuak a, khuakhal nisat kat bangin ka thahatna a keucip hi ci ngiat e. Aw, i sungah mawhna a kem, a kipulak lo. Kipulak lohna pen ei le ei zong man kisa, dik kisa lel, hi kisa lel, kiphatsakna khat na hi gige hi ve. Topa'n tua khempeuh tuni-in ah hong satzan ngiat ta hen. Pasian mai-ah kipulak nuam se lo, Pasian mai-ah ei mahmah i hihna bangin kiko nuam lo. Nang le nang man kisa, dik kisa cihna ahi ve. Pasian hehpih khawng kul a sa lo simsim na hi ve, na theih loh kikal ah maw. Tua mahmah zong khialhna mawhna lianpi khin ta hi. Topa'n pawlpi mite hong hopih ngiat ta hen. Tua ahih manin ah tua mawhna khialhna na pulak loh ciangin na sungah gutui a dawn bek hi lo, gutang a ne bek hi lo, na sung panin a paikhiat ding a deih lo, mata, a paikhiat ding a lau, a ip kei a, a kholcip tawh kibang na hi ve. Tuate ciang tua mawhna khialhna na sungah kemcipin na kipholak loh takteh na sung hong zel. Zan ihmu thei lo, kiheisuk kiheito, thumthum tautau, gim lua tawl lua, na heh khawng suaksuak mai. Pasalte tunga hehna teng Topa tungah ko nawn lo, a dengtak cianga i taten thuaksuk ci khawng a kipan ahi zong, naupangte kisai lo taka a taitai kim lai nuai ek khawng ngah thei ahi ve. Na mawhna na pulak loh takteh nang bek hi lo, na innkuanpihte mahmah zong gimna hong thuakpih ding hi. Tua ahih manin na mawhna khialhna pen Topa mai na hihna bang na kipulak lecin, halleluiah, Topa in hong maisak, hong damsak ding hi. Praise the Lord. Lai Siangtho tang mah simkhawm leuleu ni in ah, Johan masa a lian 1 a neu 9na. Ok, i vekpi in simkhawm ding le, khat, nih, thum. Ahi zongin Pasian kiangah i mawhnate va pulak lehang, amah citakin thuman ahih manin I mawhnate hong maisakin i hoih lohnate khempeuh hong siangsak ding hi. Hih tengah Johan in ah a khakna pen thu um mite, Khristian thu um mite tungah a na khak ahi hi. Tua ahih manin bang na gen hiam cih leh i mawhnate Pasian kiangah va pulak lehang, amah citakin thuman ahih manin i mawhnate hong maisakin i hoih lohna khempeuh hong siangsak ding hi ci. Halleluiah. Tuni-in ah na dam nop a leh Pasian mai-ah kipulak in. Pasian mai-ah kihuankhan in. Pasian mai-ah na hihna bang ki-ap ngam in. Tua leh Topa in na mawhna hong maisak ding a, biakinn panin ah lungdam takin suakta sa na ciah ding hi. Na lungkhamnate, na tawh, Facebook tung khawngah, i lawm i gualte tung khawngah i koh sangin Pasian tungah na sunga na kepkep teng khempeuh pulak in. Topa in a damsa in hong ciahsak ding hi. A dam nuam peuhpeuh Topa mai ip nei lo in kipulak ding hi hang. Pasian in bel a muhsa mah hi. Ahi zong nang le nang mawh ing khial ing ci-a kitel a Pasian kiangah kiniamkhiat tak na zuat ding pen Topa deihna hi. Ei le ei kimaisak thei kei hang. Ei le ei suahtakna kipia thei kei hang. Ahi hangin hong pia thei Pasian kiangah i hihna bangin kipulak ziahziah ni. Halleluiah. Ei, tua dingin ah tuni-in tang thumna le tang lina tungtawnin ah tha i kipia nuam hi. A nuai-ah hong paisuk lai lengin ah tang 5 panin ah, keima khialhnate nangma tungah kong pulak a, ka mawhna ka im kei hi. Ka khialhnate khempeuh Topa tungah ka pulak ding hi ka ci hi. Tua ciangin ka mawhna ni nong maisak hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni ei. Na sian na hoih tak ciangin, na dik na phat tak ciangin Pasian kiang zuan a kiko pan ding hi lo a, na mawh pipi mah in thu ngenin Topa aw, kei mimawh hi ing, halleluiah, cih theih nading lampi khuan hun a neite hi zen viang aw guai. Hamphatna a ngahte hi zen viang aw guai. Amen. Topa, kei na khial mawk ing ei, Pa aw, kei na khial kha mawk ing. Kilawm lo pipi in na gamta kha mawk ing. Hong maisak in ci-in a thum khuan Topa mai-ah kisikna tak tawh hehpihna nget khuan a ngahte hi hang. Tua ahih manin eite pen thupha ngah mahmahte hi hang. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah ka mawhna ni nong maisak hi. Mataw, Topa tungah ka pulak hi. Pasian mai-ah a kiselcip khat zong om kei. Maw, a vekpi in a muh a theih mai, ahi zong na kipulakna, mawh ing cih na kihuankhan na hihna bang Pasian khephungah na kizuat a na ki-apna pen Topa deihna hi. Amen. Tua ahih manin na dam nop a leh hong kimaisak ding, na hoih nop a leh na hoih ciang hong zuan pan ding na hi kei a, hong hoihsak thei pa, hong hoihsak ding pa, hong damsak ding pa i Topa kiangah i hihna bangin ah kipulak in ah va zuan ding hi hang ci-in ah tua gen nuam hang. Tang 6-na, tua ahih ciangin nang hong kimuh theih lai-in mihoih khempeuh nang tungah thu kingensak in. Tua hileh tuikhang in amaute ban lo ding hi. Amen. Hih sungah amah mimawh mikhial ahihna Topa tungah a kipulak ciangin Pasian kiang panin damna, mawhmaina, sianthona, Topa kiang panin a diksakna ngah hi. Tua ahih manin a tawldam hi, a lungnuam hi, a khamuang hi. Tua ahih manin amah bek a lungdam nuam a sa a dam ding ut lo in ah midangte na vei mawk ahi ve. Praise the Lord. Amah a dam khit ciangin ah mihoih a cihte mah na vei veve ahi ve. Bangci-in na vei hiam cih leh, nang hong kimuh theih lai-in ah mihoih khempeuh nang tungah thu kingensak in ci. Pasian kiang lo buangin a daihna om lo ahih lam tel mahmah ahih manin, mihoih a kicite zong nang tungah thu a nget theih nading Topa aw, amaute hehpih inla, nang lo bangmah hi thei kei un hong cih theih nadingin thu hong hilhsak in a ci ahi ve. A kamsau zaw in ah a pau hi lehang maw. Tua hi tak ciangin i hoih pen, i dik pen i cihnate sungah zong Topa loin dikna taktak a ngah zo lote hi hang. Hih tengah laigelhpa in ah mihoih khempeuh nang tungah thu kingensak in, tua hi leh tuikhang in ci ei. I nuntakna tuikhang, tuihual, huihpi a cih pen om lo ding ci peuhmah lo ahi ve. Om mah ei. Ahi zong tua tuikhang in ban lo ding ci ngiat. Praise the Lord. Pasian kiang a zuante tuikhang om kha mah ding a, mate, buaina om kha mah ding a, huihpite nung kha mah ding a, ahi zongin ah Topa a zuan, Topa a beel, Topa tungah thu ngen a, a nuntakna a masuan a ki-ap mite, Pasian khephung zuanin Pasian mai-ah a kipholak mite ahih leh tua tuikhang tuihualte om mah inteh. Ahi zong tuate in amah nawngkaisak zo lo ding hi mawk hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Leitung in kei hong zo lua na cih leh Topa kiang zuan ziau o. Amen. Ka zak thu in kei hong ukcip lua na cih leh Topa mai kipolak ziau o. Halleluiah. Pho, pho, ei ci bang theh kha keng inah. Na nui ding kong sak le nui het keu ci hoih tak ngen vo hi lamah. Na gawng khaw na khauhsak inla. Deng ciang siaten hehpihna tawh no tu le zong na ihmu vo zong ci mai thei. Inah ahi zongin tun bel kipanpan hite ihmu nai kei unla ngen unla. Ok. Hih tengah veina maw. Ei bek a lungdam ding hi lo. Halleluiah. Hua tengah Pasian thu awlmawh lo, amah le amah dik kisa ahih leh zong tuate a dingah Topa mai-ah thumna neihsak mawk ahi ve. Aw Topa, amaute na zong nang tungah thu nget theih nading, amaute nang tungah hong ki-ap theih nading ci-a veina na nei mawk hi. Veina lungtang na neih khitsa ban uh a nei semsem ding Topa in thupha hong pia hen aw. Sagihna ah, nang pen kei a dingin ka bukna mun na hi a, haksatna pan kei hong kemin hotkhiatna kicing nong pia hi ci. Praise the Lord. I Pasian pen hotkhiatna kicing hong pia pa hi. Khatvei bek hong honkhia ziau, khatvei bek lungdamna hi lo. Tawntung a dingah kimang lungdamna, tawntung a ding, tawntung a kimang ding suahtakna, tawntung a kimang ding diksakna i Pa Pasian kiang pan a ngah bil a ngahte hi hang. Halleluiah. Praise the Lord. Nang hoih tak ciangin diksakna, nang phat tak ciangin ah phasakna, mawhmaisakna hi lo a, Jesu Khrist mawhnei a suahna hangin, nang le kei tangin a sihna hangin ah eite pen hotkhiatna kicing a ngahte hi zen hi hang. Praise the Lord. Tua hotkhiatna kicingte sungah maw, na kha bek vangam tun nading hi lo in ah, a liamma hangin a damna ci ei, a zawngkhalna hangin a hatna ci ei, ama zawnna hangin hauhna ci ei. Halleluiah. Praise the Lord. Ei, tawntung hotkhiatna i ngahna hangin tua thuphate mahmah zong Isaiah kamsangpa kipanin ah Peter tenah na na gen hi. Tua hotkhiatna bucing kicing mimal khat tungah a lamdang takin ah hong tung ta hen. Giatna ah, na pai nading lampi, na pai nading lamlakin kong hilh ding a, ka mit tawh hong enin thu kong hilh ding hi. A kamkaih tawh uk lopi in a phamawh, thutheihna a nei lo sakol le la bang kei in. Giatna le kuana hong gen in ah, giatna, tang giatna i et tak ciangin Pasian in ah, hih tang nihte sung panin ah Pasian in ah ei tungah thu hong gen kikna na kimu thei leuleu hi. Na pai nading lampi lakin kong hilh ding a, na mit tawh hong enin thu kong hilh ding hi. Na mit tawh hong en in ci. I et nading koi mun ahi ta? Pasian en ding ci hi mawk ahi ve. Amen. Pasian en ding. Pasian kammal, Pasian thu i et ding. Mite sangin Topa mah i cih tentan ding, tua pen nakpi takin ah a thupitna hih Lai Siangtho in ah hong phawksak hi. Tua manin ah Pasian lamlahna na ngah theih nadingin, na tel theih nadingin, na theih theih nadingin maw, Pasian en ding hi ci. Hua gamte khangto deuh ve e. Ei, huate tua ci deuh ve e. Huate tutung nuamsa kei ve e. Thupi kha mah in teh. Ahi zongin Topa kammal in ah kei hong en un ci ngiat hi. Halleluiah. Lam na khialh nop kei a leh, lam i khialh loh nadingin, lam hong khialh lohpih ding, lam hong khialhpih ding ahi lo. Mataw, lam man ah hong tonpih ding Jesu i et tawntung ding nakpi takin ah thupi hi. Tang kuana panin ah bang na gen hiam cih leh, a kamkaih tawh uk lohpi in a phamawh, thutheihna a nei lo sakol le la bang kei in ci ngiat. Thu hilh leng hilh theih loh pawlkhat om hi ve. Maw, za nuam lo. Aina, ei pen a pil pen, ei pen a siam pen bang ke. Thu gen leng sakol le bang ci ei ta, hih tengah thupi ka sak pen. Sakol le la bang kei in ci ahi ve. Kamkaih tawh uk loh a phamawh mate. A kam panin ah a nak kipheh a, a kikai kawikawi sakol le la bang lo ding i mawk ahi ve. Tua hi tak ciangah ute naute, Lai Siangtho Topa kammal mah sim ni in ah. Hebru Lai Siangtho 12 a neu 7 panin 8. Pate thuhilhna le taina a thuak lo ta kuam bangin thuhilhna le taina thuak loin hong kikoih mawk leh ta taktak hi loin zawlta na hi lel ding uh hi. Amen. Ta taktakte pen bang kici a leh thu kihilh hi ci ngiat hi. Thuhilh ding na ut kei leh maw, ute naute, thuhilh ding i ut kei leh ei kipuapha thei lo, ei kikhangto thei lo, ei gualzo lo ding. Lamkhialhna tawh kinai mahmah, lamkhial hamtang ding cihna hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian hong thuhilhna i man ding. Bang hangin hong thuhilh hiam? A tate i hih manin thu hong hilh hi. Halleluiah. Halleluiah. Van panin hong ging nawn lo a, a kammal Lai Siangtho tawh hong hilh a. Mataw, hihte hong telgen theih nadingin Topa in sia siamah makaite hong pia a, nu le pate hong pia a, tuate hong thuhilhnate Topa in amaute tung pan mah in ah thu hong hilh ahih manin thu i man zawh ding nakpi takin thupi hi ei. Topa in hopih ngiat ta hen. Kamkaih a kul sese lo dingin ah thu um mi ZCA pawlpite a lamdangin ah Topa in thupha hong pia hen aw. Ok. Tang 9-na. Tua pen maw, tang 10-na panin ah migilote in gimna tampi thuak uh a. Sorry, ka Lai Siangtho khat om lai. Paunak a lian 5 a neu 11 pan sim lai ni ei. Khat, nih, thum. Na sihkuan uh ciangin thumin na tau ding uh a, gawngin na guhguak bekun na om ding uh hi. Tua ciangin bang hangin thu thei hoh lo a, hong kihilhna mang hoh lo ka hi hiam? Kei hong hilh siate thu ka mang nuam kei a, amau hong hilhnate ka don kei kha hi. Tua ahih manin tu-in ka cimawh vat a, mi mai-ah ka min a sia hi, na ci ciat ding uh hi. Amen. Bang hang ken thu mang hoh lo? Bang hang hong kihilhna ngai kha lo? Na kisik ma-in thu mang in. Halleluiah. Hong kihilh pen hong ki-itna hang hi. Hong kihilh pen na hoih nading hi. Hong kihilh pen na siat loh nading hi. Hong kihilh pen na khiat loh nading hi. Hong kihilh pen tate na hih man hi. Hong kihilh pen hong ki-it man hi. Khut bengin Topa pahtawi ni ei guai. Kihilhna, kam tawh hilhna na man nop kei leh nang pen kamkaih a kul ta, ci a phawk dingin Topa in ah hong hopih lela hen la, hong lawng ngiat ta hen. Paunak a lian 15 a neu 31 pan simkhawm lai ni ei. Khat, nih, thum. Kithuhilhna zuih theihna pen mipilte lakah kihel theihna ahi hi. Kihilh ding a ut lote amah mah a kisusia hi a, kithuhilh ding a utte pil semsem ding hi. Amen. Kithuhilh ding a utte bangci? Pil semsem ding. Halleluiah. Kihilh ding a ut lote bangci? Amah le amah kisusia. Tua ahih manin ah thuhilhna a mang zo dingin ah pawlpi mite kideihsak ahih manin mimal khat kim Topa in thupha hong pia hen aw. Tang 10-na ah migilote in gimna tampi thuak uh a, Topa a muangte ahih leh itna kipin a hu hi ci. Topa in minthanna ngah ta hen. Manpha ka sak le tha ka ngah diak pen bang hi se hiam cih leh, Topa a muangte ahih leh itna kipin a hu hi ci lian ahi ve. I khamuanna pen tua Topa itna hi ei. I lungdamna pen Topa itna hi ei. Itna i ngahna munah nuam kisa maw kisa lo? Nuam kisa. Itna i ngahna munah i lungdam maw kiheh? Kilungdam hi ei. Itna i ngahna munah i ankam lim maw lim lo? I ankam lim hi ei. Halleluiah. Itna omna munah i tha lawp ahi ve. Itna i ngahna munah kimaingal ahi ve. Itna i ngahna munah kisuakta i nuam kisa hi ei. Halleluiah. Inn bangzahta na hoih zongin itna na ngah kei leh sawtvei khawl zo lo ding na hi ve. Lumna bangzahta na nuam zongin itna om kei leh lum zo tuan lo ding, ihmu thei tuan lo ding na hi ve. Topa in hopih ta hen. Hih itna in i nuntakna hong ut pen mun khempeuh panin bitna i ngahna hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin hih itna pen i nuntakna a kicing penpen hi mawk ahi ve, ute naute. Praise the Lord. Tua ahih manin Jesu Khrist itna, hehpihna lungdamtakin na sankhak kanin bang thupha na ngahna om nawn mawk zaw hiam? Hih kanin thupha lianzaw koi-ah om nawn mawk hiam? Tua ahih manin ah lungdamtakin awng ziahziah dingte hi hang ei. Awng ziahziah in ah halleluiah khawng ci ziahziah dingte hi ve. A ngaih theithei in amen khawng pia ziahziah dingte hi ve. Halleluiah. Khut lam khawng a aw nei za in ah lungdam a awng ziahziah, Pasian a phat ziahziah dingte hi ve. Hei! Hei! Hih i nuntakna a manpha pen, hih i nuntakna lam hong hilh, hih i nuntakna thangguan. Halleluiah. Ka tawpna ah, tang 11na, thumante aw, Topa tungah lungdamin kipak un. Lungsim man mi khempeuh aw, lungdamin awn un. Halleluiah. Jesu hangin thuman, halleluiah. Jesu hangin dikna a ngah mite aw, Jesu hangin mihoihte aw, thu-um mite aw, eite pen bangci a om i diah dingte hi lo, lungdam a awng dingte hi hang ei ci ahi ve. Topa in hopih ta hen. Bawlung sui khawng tak ciangah i awte a ngaih lala ding bek hi lo hi ei. Damdamah a paute zong maw, bawlung suina va pai le va awng. Damdamah a paute zong maw, na ban khawng en leh na hi ci ke sam uh ei ve, amau zong na kitom ke. Na ban khawng a suai vanglakte maw, bokcin khawng a uk vanglakte na tuppih ke uh ei ve. Ute naute, eite i lungdamna pen hih itna hang hi ei. Eite i lungdamna pen i mawhna hong kiselcipsak. Eite i lungdamna pen i mawhna hong kilakkhiatsak. Mawhna i uk, mawhna i khukcipte hi lo. Halleluiah. Khut beng lel sin ua. Awng ziazia lai dih ni ei. Hey! Hey! Praise the Lord! Awng ziazia Pasian a phat lungdam a ko dingte hi hang. Ka hun pen minute 2 bang om lai. Ka gen lai tam, lawmte la ding ke ta. Thang ha lua hi maw? Pasian thupha tawh zin kibehlap ahih cianga, nipi ni sun i hun dih mahmah om thei nai lo ahih ciang mah tawh, am vet le hang hunpi khat mah suak hi maw kai ve. Bible study pen a thupit dan maw? Topa'n mimal khat kim hopih ta hen. Leitung ci le sa huih tuamtuam, thu tuamtuam tawh a lungdam zo lote ei tuate tungah kinga hi lo. I lungdamna pen Topa itna tungah, halleluiah. I kipakna, i awt ziahziahna pen Pasian hong itna hang, halleluiah. Tua tak ciang nang kan thupha ngah koi-ah om nawn mawk hiam? Na gei-a te khiah kici, bang hang vulvul lai ding, bang hang thanem lai ding, bang hang kha kunkun ding, bang hang thumthum ding na hiam ci lai o? Bang hang khui sasa na hiam ci lai o? Bang hang huiham na hiam ci lai o? Jesu hangin mi lungdamte hi hang, na pulak ziazia. Jesu hangin dikna ngahte hi hang. Halleluiah. Pasian mai-ah i hihna bangbang kipholak khua na neite hi hang. Topa'n minthanna ngah ta hen. Amen. I omna mun ciat panin Topa phatin awng in ah, Topa tawh lungdam kohna nei ziazia ni ei. Halleluiah. Amen. Tuni mite kal khat sung tawntung i tuah khat le khat haksatnate kibang lo kha ding hi. Topa min i phat zawh loh thu le late i tuah khak zong om kha ding hi. Ahi zongin ah tuate tua i Topa liansak ding hi. Amen. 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 I awte sang kha lai ni. Amen. Halleluiah. Amen. Tuni Topa'n keng lawng ngiat ding hi ci upna nei ding hi hang. Amen. Amen. I nuntakna sungah pen upna thupi pen hi maw? Inah Pasian in a Joshua kiangah mate, na sikna leitang, na sikna leitang pen a bang, na ciangciang pen nang a ding hi mate, nangmah tua kong pia hi a cih mah bangin ah tuni inah Topa'n keng lawng ngiat ding hi ci upna nei ding hi hang. Amen. Amen. Topa'n keng hopih ngiat ding hi ci upna nei ding hi hang. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. I vekpi in a ding na tua i Topa min phat khawm ziazia ni. Topa hong khanglosak kik in ci-in ah Topa min phat khawm ziazia ni. Amen. Khanglo inla thoto in, Topa khuavak hong tang zo. I mu ngei nai lo Topa hoihna nong la. Amen. Khanglo inla thasan in, lungkhamnate nuisan in, i mu ngei nai lo thupha tampi hong ngak, hong ngak hi. Hey! Hong khangto in Topa, na hoihna ka gengen ding, a ngai penpen mi khempeuh a zak ding. Lamin diamin ong ding, nong phun dah hun ciang zong, na min pha ngai penpen mi khempeuh a zak ding. Na min thiang in aw, nong hun tak hun ciang zaw, na min phat ding. Lungsim khempeuh. Aw, a phunphun nuntakna hi lo, a tautau nuntakna hi lo, Topa. Nangmah hoihna late sa in ah Topa. Aw, nangmah letna late sa dingin ah Topa hong phongto kik in. Halleluiah. I Topa hoihnate khatvei pulak khawm lai. I Topa mah liansak. Mihing tha tawh i zawh loh thu khempeuh tuni Topa liansakna sungah Topa na hong sem ding hi. I mimal sungah na hong sem ding hi. I innkuan sungah na hong sem ding a, i pawlpi sungah na hong sem ding hi. I haksatnate, i beidonnate tungah i Topa liansak ni. semsem hi. Kei ka neu semsem hi. Jesu nangmah lian bek in maw. Jesu nangmah lian bek in maw Pa. Kei ka neu semsem. Nang na lian semsem hi. Nang na lian semsem hi. Kei ka neu semsem hi Jesu. Jesu, Kumpi Jesu. Kumpi Jesu, nangmah lian semsem hi. Kei ka neu semsem hi. Nang na lian semsem. Nang na lian semsem hi. Kei ka neu semsem hi. Jesu, Kumpi Jesu. Nangmah lian semsem Topa. Oh, ka lungsim ngaihsutna bua, ka lungtang sung bua, oh, ka vaihawmna bua, oh, ka sikmai bua Topa, ka innkuan sung bua. Nang na lian semsem hi. Kei ka neu semsem hi. Jesu nangmah lian bek hi. Ka pawlpi sung bua Topa, oh, ka gam sung bua Topa. Nang na lian semsem hi. Nang na lian semsem hi. Kei ka neu semsem hi. Jesu lian semsem hi. Kei ka neu semsem. Nang na lian semsem. Nang na lian semsem hi. Kei ka neu semsem hi. Jesu lian semsem hi. Kei ka neu semsem. I lungsim tawng pek pan pulak khawm lai ni. Nang na lian semsem. Nang na lian semsem hi. Kei ka neu semsem hi. Kumpi Jesu. Jesu lian semsem hi. Kei ka neu semsem hi. Halleluiah. Oh, shabababababa. Tuni-in ah tua lian Pasian, tuni-in ah tua lian Pasian hoihnate le ama hong ompihnate lungngai khawm in ah, tuni-in ah Topa tungah lungdam kohna khatvei nei khawm lai ding hi hang. Halleluiah. Oh, lian Pasian, a hoih Pasian, thuman Pasian, Topa nangmah na hi Topa. Oh, siangtho Pasian, siangtho Topa. Oh, lungdam ung Topa. Lungdam ung Topa. Nang na lian hi Topa, na hoihnate hangin nang tungah lungdam kong ko uh hi Topa. Oh, lian Pasian, a hoih Pasian, Topa nang tungah lungdam kong ko uh hi. Tuni-in ah ka tuahkhak haksatnate uh sangin ah nangmah na lianzaw hi Topa. Ka thanemnate uh sangin ah nangmah na lianzaw hi Topa. Ka maizumnate uh sangin ah nangmah na lianzaw hi Topa. Gualzawhna nangmah hi Topa. Nang tha mu ngei Topa. Oh, hong ompih tawntung, lam hong lak tawntung, hong nusia lo, hong taisan lo Pasian, nangmah kong neih khak manun ah nang tungah lungdam kong ko hi Topa. Ka cimawhnate uh thei in ah, oh, ka beidonnate uh hong thawng den Topa, nang tungah lungdam kong ko hi Topa. Oh, ra pa pa pa. Oh, ra pa pa pa. Oh, a lian Pasian, kote a neu hi mah le ung tuni-in ah nangma phatna biakpiakna sungah kote nong kihelsak a, nangma aw nemte hong zasak in ah Topa, thathakte hong guanzel na hih man nang tungah lungdam kong ko uh hi. Nang kong neih khak mah Topa, ko ka nuntakna sungah manpha sa in ah hampha kisa mahmah ung Topa. Nang lo ngal belh ding dang nei lo ka hih manun ah Topa, nangmah bek kong muang uh hi. Kisap pen uh nangmah na hi Topa. Nisim naisim in ah nangmah kong lunggulh uh hi. Nisim naisim in ah nangmah kong kisam uh hi. Kha Siangtho aw, nangmah kong muak uh hi. Hehnem siampa nangmah na hi a, ka kisap uh nunun ah Topa, huhpa papa zong nangmah na hi hi Topa. Halleluiah. Kha Siangtho, nangmah mun kong pia uh hi. Nangmah deih bangin ah kote nuntakna sungah nang sem den in Topa. Nang tawh lo in ah piang thei lote ka hih manun ah Topa, nangman lam hong lak in. Nang tawh lo in ah nungta zo lote ka hih manun ah Topa, nangma aw nemte hong zasak den lai ta in Topa. Nangmah kong muak uh hi. Nangmah kong muak uh hi Topa. Tuni-in ah, oh. Halleluiah. Tuni-in ah hih lai munah nangma khe phungah hong zuan na tate mimal kim nangman hong lawng kim ngiat ta in. A thanem mite tungah thahatna hong guan in. A cimawh mite tungah Topa nangma aw nemte le nangma kiang pan hong pai thahatnate Topa nangman hong guan ngiat ta in. Nangmah kong kisam uh hi Topa. Tuni-in ah dam lo pipi mah in ah, aw nangma khe phungah zuan in ah, aw nangma phatna biakpiakna sungah hong kihel na tate zong Topa, tuni-in ah damna hong piaksak ngiat ta in. A zawngkhal mite tungah hauhna hong piaksak in Topa. Lungsim damna, pumpi damna, kha cidamna hong piaksak ngiat ta in. Nangmah kong kisam uh hi Topa. Tuni-in ah hih lai munah hong kihel thei lo, online pan ahi zongin ah nasem silbawl in ah hong pawlpi mite zong ka phawk uh hi. A dam lote tungah damna hong piaksak in. Thongkia mite tungah suahtakna hong piaksak ngiat ta in. Nasem silbawlte tungah sepna bawlnate ah zong nangmah ompihna le nangmah hopihnate a thakin ah Topa nangman hong ngahsak ngiat ta in. Lungdam kong ko uh hi Topa. Tuni biakpiaknate sungah nangman hong ompih in ah, nong tonpihnate hangin ah na hehpihna phat in ah, ka neih lai hun khempeuh nangmah khut sungah Jesu min suangin amen thu kong ngen uh hi. Amen. Amen. Amen, amen. Halleluiah. Halleluiah. Okay, halleluiah sagih vei ci khawm ni ei maw, i thaneih zah tawh. I aw bangzah ta in ah mate, i sangsak zongin ah hong nawngkaisak ding om nawn lo ahih manin ah. Amen. I thaneih zah tawh i suahtakna dandan in ah halleluiah ci-in ah sagih vei pulak khawm ni ei le, one, two, three. Halleluiah! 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 Tawpna. Halleluiah! Amen. lai ding, tua bang hiam cih leh, thupha ngah nu ka hi hi. Ka daupai hi ci ding maw. Ka daupai hi, ka lawhcing hi. Pasian itna ka ngah hi ci ding maw. I ngah dia. Nam li tak maw. Thupha ngah nu ka hi hi. Ka daupai hi, ka lawhcing hi. Pasian itna ka ngah hi. Ok, thum vei, tua teng nam li ci khawm ni leh. One, two, three. Thupha ngah nu ka hi hi. Ka daupai hi. Ka lawhcing hi. Pasian itna ka ngah hi. Khat vei lai. Thupha ngah nu ka hi hi. Ka daupai hi. Ka lawhcing hi. Pasian itna ka ngah hi. Khat vei lai. Thupha ngah nu ka hi hi. Ka daupai hi. Ka lawhcing hi. Pasian itna ka ngah hi. Amen. Eite pen thupha ngah dingin ah Topa in hong teel tuamte hi hang. Amen. Tua ahih manin ah khat vei ciangin ah mi tungah itna khong i lamet luat ciangin ah mate, ei deih zahzah in ah itna zong kingah lo thei. I pasalte tung pan ahi zongin ah, i nu le pate tung pan ahi zongin ah, i lawm le gualte tung pan ahi zongin ah mate, itna i kham loh hun zong om thei hi. Ahi zongin ah tuni-in ah eite biak Pasian in ah a tawntungin ah hong it tawntung hi. Amen. Tua ahih manin ah i thanem simsim in ah Topa kiangah, Topa, kei pen nangmah it pen nu ka hi hi, nangmah it pen pa ka hi hi ci-in ah mate, Pasian itna lungngai in ah ama tungah, tua itnate hangin ah mate, ama itnate phawk in ah, ei le ei mate tha i kipiak theih ding tuni-in ah kigen nuam hi hang. Amen. Tuni-in ah Pasian maipha zong dingin ah hong pai a tate mimal kim Topa in ah hong lawng khin mate, pawlkhat zong lawng khin den ciangin ah ama kammal tawh zong lawng lai ding. Bible study tungtawn ahi zongin ah, worship te tungtawn ahi zongin ah, thungetna tungtawn ahi zongin ah, tampi tak mate lawhna ngah khin hi hang. Hong pai lai ding hunte ah zong Topa in ah eite zong a thakthak in ah hong lawng lai ding ahih manin ah kidawhsa in om ngiat ding hi hang. Amen. I biakinn pen nop lua mahmah in ah mate, 12 hi lian ahih ciangah ihmut hun lian hi in ah, ahi zongin ah mate, tua gal pen a do zote pen gualzawhna ngahte hi. Amen. Ihmut suakna gal mate, eite i do ding pen lalawse ihmut suakna gal hi in ah, a do zo ngiat dingin ah Topa in ah mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Tua hi in ah ZCA pawlpi ah tuni khat vei kong kikhopna hi a ci i om a leh hehpihna tawh na khut lam un, i om dia? Om lo maw? Ok, Topa hoih hi ci-in ah thum vei pulak khawm ni leh, one, two, three. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Amen. In ah i hunte pai pah ni in ah, tuni pen nek khawm zong om ahih manin ah mate, aw, mangngilh kha ngei ne. Bulletin zong pen kihawm nawn lo ahi zongin ah i group sung pan ki-en thei maw. Ki-en thei in ah a en man zong om ding, a en man lo zong om ding mate. Hih bang i meksuk ding na leng zong a mangngilh khawng zong om thei. Tua ahih manin ah tuni Pasian kammal pulak ding pen kua hiam cih leh, i siapa Sia Lian Bawi mate, hehpihna zong dingsak hen la, Pasian mipa thupha ngah ta in ci-in ah thupha paikhawm ni leh, one, two, three. Pasian mipa aw, thupha ngah ta in. Pasian mipa aw, thupha ngah ta in. Pasian mipa aw, thupha ngah ta in. Amen. In ah den ciang i bil pen golpipi a kek ding maw. I mit tawh zong golpipi a en ding hi mai maw. Hi in ah tu in ah i bulletin sungah om mah bangin ah mate, in ah Pasian min phatna church choir a kipan, neihsa tawh biakpiaknate a ban a ban in ah mun nong lak nangin ah tua teng sam masa ni in ah khut bengna tawh muak khawm ziahziah ni ei leh. hong piak zahin lungdam hong ko zo keng. Ka min cin lo khitui mal bek hi. Ka hih theih zahzah in lungdam hong ko ning maw. Hong sangin ka lungsim tawng pan hi. Lungdam ko ding sim lo, leiba dang nei keng. Topa lungdam ko ding, nisim nong pia hi. Nong it nong hehpihna kei a ding kicing lua. Na hoihnate simsim in lungdam hong ko ko ni. Manna lam nong pi, nong lo sa nong pi, nong hehpihna lo a dang te. Za hoih Pasian, nang ei pan nuam lua hi. Nang sung ka lungdamna na hi. Lungdam ko ding sim lo, leiba dang nei keng. Topa lungdam ko ding, nisim nong pia hi. Nong it nong hehpihna kei a ding kicing lua. Na hoihnate simsim in lungdam hong ko ko ni. Topa, nang tung lungdam ing. Lungkim ing Topa, nang sung lungkim ing. Lungdam ing Topa, nang tung lungdam ing. Lungkim ing Topa, nang sung lungkim ing. Lungdam ing Topa, nang tung lungdam ing. Lungkim ing Topa, nang sung lungkim ing. Lungdam ing Topa, nang sung lungdam ing. Lungkim ing Topa, nang sung lungkim ing. Lungdam ko ding sim lo, leiba dang nei keng. Topa lungdam ko ding, nisim nong pia hi. Nong it nong hehpihna kei a ding kicing lua. Na hoihnate simsim in lungdam hong ko ko ni. Lungdam ko ding sim lo, leiba dang nei keng. Topa lungdam ko ding, nisim nong pia hi. Nong it nong hehpihna kei a ding kicing lua. Na hoihnate simsim in lungdam hong ko ko ni. Khangnote khutbetna pia lai ni. Nasia takin ah Pasian min hong phat ahih manin nakpi takin ah lungdam hi hang. A ding nai lo khangno laite zong. Amen. Topan din zawh nading tha hong guan ngiat ta hen. Inah i lungdam koh ding sim loh leiba nei lo i hih maninah Topa tung Topa hi zah lungdam nangma tungah hong ko kik ing cinah i phalna zahzah simkhawm ding hi hang, lungdam kokhawm ding hi hang. Amen. Zato i pai cianginah dam nadingin a sum tampipi i pia thei a, ahi zonginah damna taktak pen Topa kiang pan hi zaw hi. Halleluiah. Zatui zahate hi masa lo a, i Topa hang hi. Tua maninah tuni damna hong pia i Topa tungah i lungdamnate gawmkhawm inah i piakkhiat ding sawma khatte, missionte, Khazih a i tuamte, talentte hi zonginah itna banzalte a kipan antangphamte, street evangelist a ding hi zonginah piakkhiatna kimah Topan amah thupha om ahih lam hong musak inah hong ciamsak ngiat ta hen. Piakkhiat dingte khut sungah humkhawm inah ei mahmah in Topa tung apkhawm ni. Itna tawh kidim kote kong biak Pa Pasian, na min siangtho kong phat uh hi. Tuni Topa na maipha zong thei dinginah na tate hizah nong kaikhawm a, nong itna le nong hehpihna sungah Topa ka ngah uh damnate, thupha tampite sung paninah kong khenkhiat uh Topa ka piakkhiat dingte, nangman Topa a siangtho a namtui nang sansak ngiat ta in. Nangma lungdamna, nangma lungtang tuak ka hihna hong hisak ngiat ta in. Sepna bawlna paninah ka ngah sumte uh Topa, ka sepna ka bawlna uh ah Topa thupha om henla, nangma hoihna kimuhna hi ngiat ta hen. Na cihtakna ka muhnate hong hisak lai ta in. Nangma ompihna le na maiphate ngai inah Topa, ka sepna ciat uh ah Topa, ka khasumte uh khang a, ka nithate uh khang inah Topa, ka zate, ka panmunte uh khang ngiat Topa na tate hong hisak ngiat ta in. Aw Topa, khasum pan ahi lo zong Topa, bonuste hi zonginah Topa, aw a tuamtuam pan sum lutte nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Ka sum nakte uh Topa hong damsak in, hong gangsak ngiat ta in. A kizat a kizekna zong Topa, aw nangman Topa damna hong hisak ngiat ta in. Natna gilote hi zonginah Topa, zatui zahate ah Topa hong beisak kenla, guta damiah palik galkapte khut sungah Topa ka neihsate hong zatsak kei ta in. Nangman hong zekpih inla hong zatpih ngiat ta in. Nangma minthan nading, na gam zai nading hong zatpih ngiat ta in. Topa ka khiat ding uh sawma khatte, mission sumte hi zonginah Topa, itna banzalte hi zonginah Topa, talentte, Khazih a i tuamte, antangphamte, street evangelist a dinga piakkhiatnate hi zonginah Topa, piakkhiatna kimah thupha om ahih lam hong musak ngiat ta in. Aw donghute mahmah zong Topa, a tuntunna nangma itna kilanginah nangma hoihna kimuhna hi ngiat ta hen. A zawngkhal mite nangma hoihna a muhna, a damna uh nangma thupha a sanna hong hisak ngiat ta in. Na hehpihnate hangin lungdam ko in, ka piak ding khempeuh nangma khut kuak maw na su-ap in. Jesu min suangin lungdam ko in thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. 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 Pasian min phatna hong nei church choir te ahi zongin ah thupha sim mimal kim Topa in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Hi-in ah tu-in ah Pasian kammal muak nuam ta ahih manin ah mate tuni pen nau ap ahi zongin ah nekkhawm ahi zongin ah Pasian kammal pulakna siapa in ah hong nei ding ahih manin ah i vekpi in ah mate khatvei Pasian kammal i muakna in ah dingto ni in ah khutbetna tawh siapa le a zang ding Kha Siangtho khutbetna tawh muakkhawm ziahziah ni ei leh. Lungdam, lungdam. Na tunai keu un la guai, Shalom nopna i vekpi in a kipaih khawm ni, khut siangthote lamto zihziah ni leh. Khat, nih, thum. Shalom. A ngaih zaw lai in ah. Shalom. Ngaih citakin a ngaih in. Shalom. Shalom nopna nang le na innkuan sungah a thakin hong tung ta hen. Na nung na mai na vei na tate na gen lai uh, na tunai kei uh. Shalom nopna nang le na innkuan sungah hong tung ta hen na kici vo guai. Khatvei ci lai ding, khatvei ci lai ding tun. Tuni a biakinn hong pai zo lo, hong kikhawm zo lote le lai sungah te a dingin ah i Topa kiang pan hong pai daihna, nopna, lungsim kha pumpi damna amaute a dingin khatvei lian a ngaih mahmah in khut siangthote lamto in ah Shalom nopna paikhawm ni. Khat, nih, thum. Shalom. Shalom nopna tuni a hong kikhawm zo lo pawlpi mite, dam lo zawngkhalte, thong sungahte tungah Topa in a thakin na tungsak ta hen. Na tu kik vo le nakpi tak lungdam ei. Ina, na kiho lai vo, na kiho lai vo, nung na mu hiam khong na kici un la maw tawm. Tua sungin ah nauap ding hong sam ning ei, na kiho kal vo. Topa thupha sang i tak cianga nipi ni bek a kimu kiau khong zong kiom maw. Tua tak ciang innkuan a dam hiam, tate a dam hiam, nasepna senpi hiam, tuni biakpiakna na suakta hiam na kici un la, na kiho lai dih vo. Hei. Khai le, nauap ding. Na kiho ziahziah, na kiho ziahziah lai. Na lo khong uh a hak lua hia khong na kici. An lak na zo na uh hiam cih khong ai zong maw taw. Khai le, Tangkhup Muan Thang, Pa Zam Khan Pau le Nu Cin Muan Cing. Pa Pau le Nu Cingte tung pan ei ngah hehpih takin ah pulpit tung kah pi un la, PJS, SS2 pek pan hong pai uh hi zen ei guai, khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni ei. Tangkhup Muan Thang, Pa Zam Khan Pau le Nu Cing Muan Cingte tung pan ei ngah hi ei. Ina, nasia takin khutbetna pia lai ni ei guai. Tukum a dingin ah 24 Topan hong behlapna tano melthak hong piakte hi ei. Nakpi takin lungdam hang ei. Angtang takin pai un la maw taw. Apna nei khawm ding hi hang. Hong tun ma un ah thuzaksakna khat hong nei lai vet ning ei, den ciang siaten zasak man nawn kei kha leh. PK pen complain ngah den ahih manin ah PK peuhmah biakinn huang sungah maw kuaman zang kei ni cih pa i Topa Jesu min tawh a kithum pahpah hi hang ei guai. Nakpi tak lungdam hang ei. Mu ta hang ei maw taw tun khutbetna pia lai ni ei. I khutbet in nau zong phawng zo lo. Nuamsa lua hi mawk ai ve maw. Topan thupha hong piaksak ta hen. Hi teng hong pai phei vua le a lai a maw taw. Ina, nong inn siate PJ a ka va pai uh a, nakpi tak lungdam huai sa ing. Nau neih cih pen baih het lo maw taw. Ina, ka tun ni uh pen amau zato na ciah ni vai na le. Nu Cing. Zato a ci e ngaih cianga zato na pai. Na giak kik ina, tua ni a na tung kik cih khawng hi ina. Naunote pen bang bangai zong ina, am khat veivei lungkia thei. Zani zong siateng patung note na min phuakna hong sam ina maw. A tapa uh ina, Nu Lun bang ina, khitui luang liang mah ina, thungetna khawngah hong gen tak ciang ina lungsim hong khoih kha mahmah hi. Ina, Topa hong piak tanote pen zong it ngiat, zong ngai ngiat ih man ina, amau hangah i thuak haksatna tampi tak mate tuni ina zong hih lai munah, Pa Paute Nu Cingte zong i nau hang ina thuakna haksatna mate lungkhamna i zong i tuah thu khempeuhte Topa hoihna i muhna Topan suaksak ta hen. Tano zong Hana ina hamsapi takin a thu ngen ina Topan a piak Samuel pen Minam buppi a dingin ah kamsang muanhuai mahmah suak in ah, Israel mite a ding angtanpih mahmah uh tano a suah mah bangin ah, a diakdiakin Malaysia gam sungah nau i neihte a diakin ah pulpit tungah i ap ciangin ah, ka lungsim hong khoih kha mahmah hi. Hun khat tak ciangin ah i teci pan nading, mundang i tun tak ciangin ah hih ka tanu, hih ka tapa Malaysia om lai-in ah Topa hong piak ci-in ah, Pasian hangin ah teci hoihte i pan ngiatna a suah nadingin ah, tuni a i ap ding Tangkhup Muan Thang ahi zongin ah, nu le pate, Pa Pau le Nu Cing zong Topa in a thakin a thupha hong piaksak ta hen. Khai le mipite na khut hong zal un la maw taw, a apna nei ding hi hang. Late nambat 50. Sorry. Late nambat 127, tang thumna ah, en un, tate pen Topa tung pan letsong hi a, tapate pen ama hong piak thupha ahi hi. Topa hong piak thupha ama tungah apkikna nei ding ahih manin ah, hehpih takin ah, mipite na zong maw taw, thungetna nong neihsak ding uh hong cial nuam ing. Tangkhup Muan Thang apna nei ni leh. I mai pai. Aw, pai leh. Na khut hong zal un la, apna nei khawm ni maw, thupha hong piaksak vo le guai. Topa Pasian, tuni-in ah nangma nong piak tano, na pulpit siangtho tungah lungdam ko-in tawi-in ah nangma kiang apkik theihna hun manpha nong piak manin lungdam ung. Pa Pau le Nu Cingte tung panin ah hih tano nong piak hi. Na kammal Lai Siangtho sungah tanu tapate nangma nong piak letsong, nangma nong piak thupha ahih manin tuni ka san uh hih thupha lian mahmah. Aw tano, Tangkhup Muan Thang hangin ah Topa na tungah lungdamna kong ko uh hi. Gil sungah om lai-in ah Topa thupha hong piaksak in, nekkhelh dawnkhelh theihnate lakah, aw kisukkhelh theihna accident-te lakah hong ciang hong kem in. Aw Topa Pasian, khutkim khekim in bilvak mitcim sat hong musak in ci-in ah, ka thungetnate hong dawng in, tuni-in ah hong pia pa, nangma pulpit siangtho tungah nong piak tano apkik theihna hun manpha nong piak man lungdam ung. Hih tano min kilawhna munah, Tangkhup Muan Thang a kilawhna munah lungdamna tawh kizom hen la, thuhoih lapha tawh kizom in ah, nu le pate kipak in angtang in lungdam in ah, pi le pute kipahna angtanna tano hisak ta in. A bawl Pasian, nangman hih leitungah mihing khat dingin na piansakna a hang a tangtungsak zo dingin thupha hong piaksak in. Pa Pasian, nu le pate zong hih tano lampi manah kha in, Jesu Khazih nangma nungzuihna, nangmah lampi ah, kongpi ah hong lutsak zo dingin ah, Kha Siangtho in a thahatna hong ngotsak ta in. Topa Pasian, a bei sum le paite a Jehovah Jireh Pasian, nangmah na kisik inla, hih tano hangin lungdamnate kibehlap in. Aw Topa Pasian, tano mahmah zong a lungsim a ngaihsutna, a pumpi a kha, a kibangin a khangto khawm in ah, nu le pate ading, pi le pute le gam le minam le Khazih nangma adingin ah, kum sawtpi dam in ah Topa nangma mizat, mi muanhuai, aw mi manpha a suak dingin thupha hong piaksak ta in. Jesu min tawh thupha pia in ah hong pia pa na tungah khatvei a thakin ah kong ap kik uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Tho lian ei, khutbetna pia ni ei guai. Tangkhup Muan Thang. Lungdam lua hang ei. Pawlpi panin ah Pasian kammal Lai Siangtho bu khat maw taw, letsong in ah pia ni in ah. USA tung zongin, Aussie tung zongin ah, Topa kammal pen a len kip hi ding, innkuan mah in simkhawm ding, nuntakpih ding cih pen tua sangin ah Khristian khat adingin a thupi zaw om nawn lo hi. AI i cih pen tu laitakin ah AI, artificial bang ei ta, intellectual in ah leh, technology, IT hong pawi in ah, information technology hong pawi in ah, laibu i pen a man nei lo deuhdeuh tawh hong kibangin, bang hiam cih leh thuzak nading hong tam semsem, thutheih nading hong tam semsem ahih manin ah, tua khit tak ciang tu-in ah AI hong paw leuleu maw taw, hong paw leuleu. Bang hun tang bang teng paw to ding cih thei khang. Ahi zong i gen theih zel mah bangin ah, nang le kei adingin ah update a kul ngiat lo. Lai Siangtho tamveipi kiletlet leh na kammal zah tuh semsem vaw ci-a i lungkim loh pen, leitung laibu bu khat bekbek om in ah tua in Pasian kammal hi. Halleluiah. Tua hi tak ciangah hih Pasian kammal pen i tuntunna munah Hih simin nuntakpih a, hih in lam hong lak ding, hih sangin a thupi zaw leitung om lo hi cih tua pawlpi pan zong a kivaikhak nuam hi hang. Tua ahih manin ah papaute nucingte in ah hih Pasian kammal mah tawh tuni a Topa hong piak tano pen lamlak in ah Jesu Khazih Gumpa le Topa sangin ah a lampi man ah a kha zo dingin Topa tate thupha hong piaksak ta hen. In ah papa hong sansak aw leh. Lungdam mahmah ei guai, khutbetna pia lai ni leh, Topa'n thupha hong pia hen aw leh. Amau hong paina uh gamla mahmah, papau bang pen den a 12 leh a langkhawng nasep mate a man kiau hi in ah tua hong tai vingveng kei uh hi in ah, nakpi takin ah hong tanpih hi hang. Zato ah zong bun leng beng a kitai mate, in i zite in ta neih tak ciang a, tua khit tak tua mah bang a nau apna khawng ah zong i boss te kiang i gen ngam ding pen tuni zong khatvei a thakin kihanthawn hang. Halleluiah. Ka tapa biakinn ah ap ding hi ing. Ko pen Pasian mite hi ung. Halleluiah. Ka tanu ka tapa tuni dedication, leitung a hong pia pa tungah khatvei apkikna nei ding ka hih manun ah, off day nong pia zo kei zongin nai khat nai nih peuhmah ka va pai kul ding hi. I boss te kiangah ci ngam ding, i tate daihpih ngam ding. Halleluiah. Tua dingin tu pawlpi bup nupi papite Topa thakin thupha hong pia ngiat ta hen. I tanote pen Topa mai-ah daihpih ngam ding, mite mai-ah daihpih ngam ding, mite mai-ah kikham in ah amaute hangin ah maizum a kul leh zong thuak ngam dingin ah nute pate Topa thakin thupha hong pia ngiat ta hen. In ah, khai leh, Tuni Pasian kammal media te in ah nong huh thei uh leh kipia khol lo ahih manin ah, Mate a lian 16 a neu 18 i vekpi in ah simkhawm zuaizuai sih ding ni maw? In ah, tuni Lai Siangtho pawlkhat hih pulpit tung limlim pan kisimkhia ngiat leh cih mate lunggulh pawlkhat om in ah tuate zong simkhawm ding hi hang. I biakinn pen i luahcil in ah Pasian suah ding, thupha va pia ding i cih leh i lawmte na man nai lo mawk ahih ciang a kipai thei lo. Amau hi a buai kei. Tua tawh khat veivei mang sung khawng ah zong a kilang khawng om thei maw? I biakinn lui pen ken khat vei mang mat ngiat, mang mat ngiat. In ah inn tung panin ah a kikhesuk gul khat pen inn nuai-ah a lu pen kisatzan dikdek hi maw, i biakinn lui-ah. Upate tawh delhsuk kei in ah, paden pawh kikhai ging ngai tak ciangah atsat ngiat in ah, Zomite in gul i thah tak ciangin ah a lu panin ah kisuzan ngiat hi ci in ah, inn nuai-ah delhsuk in upate kua pen hiam tel lian nawn keng, mi thum khawng in ah deihtak in ah a lu suzan in ah, tua khawng ka mangsawn na mang mat ngei hi. Hih tawh kisai pen mimal a dingin zong khat veivei mang mat zel. In ah ken zong hih ka mang pen Topa i hong lah mang hi lele ci in ah koih ziau sawm napi ing in ahi zongin ah, hih pen kha gal do ding om hi ding hi ci in ah Topa in telsakna khat hong neih manin ah tuni zong pulpit ah hih siapa in a mang khawng gengen ve na ci uh kha ko le maw? Mang neite na khang lo ta vo ci dan a mate. Mang nei khin a ngei zanin mate, tun mang nei kul nawn lo. Sun mang hoih tak nei sinsen ding. Halleluiah. Sun mang nei ding, tuni worship suah Topa kei na bang hopih ding. Tuni Pasian kammal na kammal pulakna Bible study nang kei bang tawh hopih ding, bang ka nuntakpih ding om. Halleluiah. Tuate pen sun mang kici ahi ve. A yang khat veivei zanin i ihmut sungin hih i a yung a pate a khawl hithiat a tawlngak sungin ka haksatna, ka lungkhamna, ka natna, ka gilpi natna, tua ka natna tawh ka si mai tam maw? Ahih kei leh tua ka sikhang pen khang semsem le ka bangci tam cih i ngaihsut khak loh laitak, i tawldam hithiat laitak zong khat veivei Topa in i mang sungah thu pawlkhat hong lak thei. Topa Kha Siangtho a thakin hopih ta hen. Zan na lup ding tak ciang Topa ka mang sungah hong kipulak in, hong gen in ci-in ah thu khat veivei i nget ding zong thupi sa ing. I Lai Siangtho sungah mang sung panin ah Topa in a hopih tampi tak om hi. Topa in hong hopih theihna nam tampi tak om in ah, mang sungah zong hopih in, aw tawh zong hopih in ah, mate, ama bawlsa leipi vanpi tawh zong a hopih hun om in ah, nam tampi tak tawh Topa in hopih hi. Tuate lakah Daniel te a kipanin ah, Joseph te a kipanin ah, ahi na le tampi tak mang Topa in pia in ah, a mang sung uah Topa in theihsakna nei mawk hi. Tuni leitung pilna tawh kingah lo, course tawh kingah lo, sin theih ahi lo, na mang sung khawngah Topan nang lawhcin nading, nang daupai nading, nang gualzawh nading khawng hong lak thei ahi leh bel sialpi bang go a lungdam a ko tak hi liang hi. Topa minthanna ngah ta hen. Bang hiam cih leh Topa lam hong lahna hi ven. Topa lam hong lak in. Topa zan hal in ah ni 12 sung hiam khat pawlpi khat Nigeria gamah conference pi a neihna mun uah lai-ah ka kikhop sin a leh amau tua tawh kisai thu nakpi tak gen uh. Strategy ci-in ah, strategy. Strategy cih tak ciangah vai khat om bangci sep ding cih ahi ve tua pen. Tua tak ciang Kha Siangtho hong lak ngiat ding. Na innkuan strategy, mate, sibuai khat bawl bangci sep ding, bangci ding. Tua pen Pasian revelation pia ngiat dingin ah tua conference tungtawn a, a ciah kik khempeuh pen tua a ngahsa ciah ding cih pen amau thu ngen ziahziah, kamtuam pau ziahziah, thu ngen Topa tua strategy hong khiat in, hong pia in tun ci-in ah khawl vet lo a, hun hong om lo liang a ngen ziahziah, ngen ziahziah. Tuni ka suahtak thei lo, piakhia mah veng aw. Thu ngen ngen mah veng aw, pawlpi zong ka kizat sawt ta ve aw, ka lametna sang ka lamet zah tung thei keng ci-in na ngaihsun ngei kha hiam? Topa kiang pan strategy i cih ahih kei leh bangah hong lamlahna, na pai nadingah a mong dong na tun nadingah hih lam sik o, hih lam sik kei o, tun khawl phot o, tun ding phot o, tun deihtak a tina pai hun ding hi ei, sep hun ding hi ei cih lamlahna i ngah ding nakpi tak thupi hi. Topa mimal khat mimal thakin hopih ngiat ta hen. Pasian hopihna thupisak thei ding. Tua hi tak ciang nam tampi ei a bang hampha kisa ka hi ve. Zeizang thungetna papau in hong makaih in ah, kei zong hua teng pan in ah thungen ziahziah. Siang gen leng Kawlgam a ding khawng, mimal khawngah thungen dingah hun i lak ding hamsa mahmah mate. Minute 15 sungah kal khat a khat vei bekbek lungsim takpi tawh ngensak leng ei zong thungente lakah a kihel hi ziau hi hang. Ken tua dan lamah na la in ah, thungetna sung mah ka kihel khak loh tak ciangin ah ka om nuam pha lo ahi ve. Inntek siate kiang bangah nidang ciang leplep a kul loh tak ciang ka hun uh a cin nak leh kiho nawn lo ding. Ka hun uh a cin nak leh kigengen nawn lo ding, a nungah kigen ding hiang cia na gen nong kai ve siate maw. A hangin ah minute 15 sung bekbek thunget sungin thu na ngen ziahziah in Kha Siangtho tawh tunglam tawh activate na bawl lecin, Sia Lian Bawi tung pan na ngah lo, Sia David tung pan na ngah lo, Sia Thangta tung pan na ngah lo, na nu na pa le na sang siate tung pan na ngah lo, na company manager, supervisor te tung pan na ngah lo thusim, nang a dia hoih mahmah strategy khawng, na gualzawh nading lampi, na nawkzia, na paizia ding khawng Topan tua sawng kiasak thei hi. Halleluiah. Topa septheihna khat vei khut bengin muak khawm lai ning guai. Halleluiah, halleluiah. Tua tak ciangah thunget bang lap tangtang thupi mahmah, nakpi takin lungdam. I pawlpi pen khat vei a cimtak huai tawh kibang phial ding maw. Pongmana i pai tak ciangin ah a cimtak huai tawh kibang. I thunget khopte khawng zong siang nge leng Sani Sial biakinn pai den cih khawng. Zani biakinn pai teng bang nuam na sa mahmah kai ve ua, Kha Siangtho hong kibua in, Kha Siangtho in mimal khat kim hong khoih kim in ah nasia takin a kha gal kido hi. Halleluiah. Nakpi tak lungdam huai. A ngeina dan khat in ah i tuat hun tam mahmah hi. Zingsang na Lai Siangtho sim khawng, zingsang na thunget khawng zong a ngeina danin tuat ziau lecin khat veivei thadah huai mahmah. Tua mah bangah biakpiakna i pai zong ei pawlpi bang kikhop hau ta buang hangin mate. Nang cih thadah en zong ning phial le thei a ngei. Tuni Sankim kikhawm hia, Sankim media. Sankim in zanin post in ah, ei pawl biakinn a Zion in ah Lion keimah mah hi veng aw ci-in ah. Ka ngaihsut le kei zong a nuai comment pia kha dektak in ah mate. Nang bek hi kei ci, ei zong hi hang ei ci dektak ka hi ve. Topa Kha Siangtho in mimal khat kim a thakin hopih ta hen. Kha Siangtho lo tawh khatvei Lion a kibang thei lua hi lel ei. A hang tua in ah bangci ding, hong dangtaksak ding hi. Halleluiah. Pasian lo tawh senpi lel ei na cih leh dia Sia David hong gen hi. Pasian hehpihna zong kisamsa lo, Pasian lamlahna zong kisamsa lo, Pasian hopihna zong thupi sa se lo. Khatvei i om hun om thei ahi ve. Ahi hang tua bangte na tuah tak ciang Topa na lunggulhna dang, na dangtakna Topan na sungah hong khangsak semsem ta hen. Amen. Tua tuni in ah kilepak nuam hang ei maw. Hi in ah Mate a lian 16 a neu 10, i vekpi in simkhawm ziahziah ni le, khat, nih, thum. Ken kong gen in ah nang pen suangneu a cihnopna Peter na hi hi. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding a, sihna nangawn in zo zo ngei lo ding hi. Khatvei simkhawm lai ding a ngaih zaw lai in. Khat, nih, thum. Ken kong gen in ah nang pen suangneu a cihnopna Peter na hi hi. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding a, sihna nangawn in zo zo ngei lo ding hi. Amen. Topa Kha Siangtho in tuni mimal khat kim hong hopihna kammal hi ngiat ta hen. Nang zong na zakzaksa hi, ken zong ka zakzaksa hi. Ahi zong tu zingsang a dingin a Topan a diakdiakin koi mun deih mahmah hiam cih leh ka lam ding hi cihna mun. Topa Kha Siangtho in mimal khat kim, i innkuan, i mimal, i pawlpi, i minam hong lamthakna hi ngiat ta hen. Halleluiah. Pasian kammal khat vei khut bengin i muak khawm thei lai dia guai. Halleluiah, halleluiah. Tua khut a beng ziaziate na innkuan sung Topa lamna ngah ta in. Halleluiah. Na nuntakna Topa in hong lam ta hen. Na nuntakna Topa in hong lam ta hen. I Topa nasep pen a zep, a puah, a bawl, a phuh cih khawng i Lai Siangtho sung a dilpi a om. I Topa nasep pen kei bangbangin hong phat cimsak thei lo hiam cih leh kei pen Topa zep hi ing. Halleluiah. Khatvei na awm na beng kheukheu inla, kei pen Topa zepnu zeppa hi ing na ci aw. Halleluiah. Khat, nih, thum. Kei pen Topa zeppa hi ing. Halleluiah. Topa zep. Topa in pen a phuh zong si ei, a suan zong si ei, a bawl zong si ei. Tuni zingsang a ding i simna munah ka lam ding ci ngiat. Halleluiah. Khai le i Lai Siangtho simna sungah a paisuk hi lehang, ken kong gen in ah nang pen a cih pen kua hi ta? Peter hi. Nang pen suangneu a cihnopna, Petro cihna Greek kamah. I Lai Siangtho thukhun thak pen Greek pau tawh ki-at ahih manin ah suang, suang, suang cih a kibang mang tawh kibang kha ding a, ahi zongin ah hih lai munah a tomcikin ah kigen pak hi lehang, nang pen Petra na hi hi. Sorry, Petro na hi hi. Tua ciang ko bang ka neu lai uh, kei bang Peter ka hih ciang ka pawlkhat ten Petru hong ci uh. Ka mi siangtho min ci se ni mate. Ko RC lamte in ah mi siangtho min cih khawng vantung min nei kai ve uh maw. Kei zong tu dongah a tawitawi to lai, vantung a bel Topan bang lian hong sam diam thei khang in mate. Tua pen ama kanda in tuat ni in ah maw, tua leitungah ka min ka kituiphum ci ni, ka kituisawp a kipat hong kiphuak pen Peter hi. Tua ciang tua Peter pen ka unau lakah a u pen bang khat veivei Petru hong ci thei. Petru. A Greek pau ah Petru i cih pen suangneu cihna hi in ah, hih lai munah Jesu le Peter a kihona hi in ah, Jesu in Peter en phei in ah, "Hei Peter, suangneu, nang suangneu kici pa aw, ken kong gen in ah, suangneu ahi Peter aw, hih suangpi tungah ka pawlpi keimah in ka lam ding hi. Petru aw, ken kong gen in ah, nang Petru aw, nang suangneu aw, kei Petra ahi hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding," Topa'n ci. Halleluiah. Amah mah kigen. Tua ciang tuni a tomcik in a gen ding hi lehang, pawlpi cih pen Topa'n a sisan tawh hong leisa hi hang. Halleluiah. A sisan manpha tawh hong lei hi in ah, amah mah a foundation hi in ah, amah mah pen a lampa hi in ah, amah mah pen bang hi ta? A lutang zong ahi hi. I mu thei hia guai? A foundation pen amah mah Jesu hi in ah, tua khit tak ciangin ah a lampa, tua pumpi a lampa pen amah mah hi in ah, tua pawlpi lutang zong amah hi a, tuni in a thupi mahmah bel tua pawlpi pen nang le kei i hi a, a sisan tawh hong tankhia in ah, ama pumpi ah pawlkhatte a khe dingin, pawlkhatte a khut dingin, pawlkhatte a nak a kam a muk, mataw, pumpi tungah a tuamtuam i neih mah bang tua dingin amah a sisan tawh hong lei in, hong samkhia in, ama pumpi tungah, ama foundation tawh amah hong lam ahi hi. Halleluiah. Tua hi tak ciangin ah Khazih pumpi cih pen pawlpi hi in, a lutang pen amah hi in ah, a foundation pen amah mah ahi hi. Tuni Jesu bek lam khat bek i cih mah bangin ah, Jesu hangin Pasian mi a suak i ding pen nakpi tak thupi mahmah, nakpi tak thupi mahmah hi. Lai Siangtho mun khat sim leuleu lehang, Efesa lian 2 a neu 19, 21. Efesa lian 2 a neu 19, 21na sungah, tua hi ciang note Gentile mite pen a pualam mi, gamdang mite na hi nawn kei uh a, Pasian mite tawh minam khat hi ta in ah, Pasian innkuan sung mite na hi ta uh hi. A nuai-ah, note zong sawltakte, kamsangte in a phuhsa innkhuam tungah a kilam na hi uh a, tua inn sutpi pen Jesu mah ahi hi. 21na sim leuleu ning. Tua inn sutpi Khrist pen inn a a kilam khempeuh a poppi pen hi a, Topa adingin biakinn siangtho na suah nadingun tua inn a khangsak hi. Nang le kei pen Lai Siangtho in ah Kha Siangtho tenna biakinnpi zong hong ci in ah, tua Kha Siangtho tenna biakinn siangtho i suah nadingin tua i simna munah biakinn siangtho a suah dongin tua inn a khangsak hi ci. Halleluiah. Biakinn siangtho a suah dongin a khangsak Jesu in ah nang le kei hong khangsak ngiat ta hen. Biakinn bel hi tek ding a, hih lai zong i luah cil in ah ei deih dan bang lian lo hi. Amau zong nylon pak vive na suangin nupite makaihna tawh en pakhing suang hi hang, en puah tawm in ah lem tawm hi hang. Biakinn khempeuh om tek ding a, inn lam bangah gospel khawng i pai tak ciang biakinn a kipuah le kipuah lo, a kongkhak na ap thilthel mate. Hih biakinn ah mi kikhawm ngei mel lo maw i cih khawng zong pawlkhat kimu kha ding a, pawlkhatte leuleu a inn hoih kei phial ta leh a sual khawng na kizut dikdek ding a, pulpit tung khawng pen na kitaih sitset ding a, tua bang a omnate bang pen kha gimnam a, leitung ci le sa tua bang kha gimnam hi ci-in ah ei lah lam khat pan thu kingen ngen hi ding hi. La kisasa hi ding hi. Khamangthangte hangin khitui luangluang hi ding hi. Pasian min kiphatphat hi ding hi. Jesu kipah tawitawi hi ding hi ci-in ah et tawh i tel pawlkhat om hi. En leng biakinn a mahmah zong om ding, a siangtho mahmah zong om ding, a vekpi in biakinn mah hi a. Tuni Lai Siangtho simna om mah bangin biakinn siangtho a suah nadingin tua inn a khangsak hi ci. Halleluiah. I Topa nasep pen a bawl, i Topa nasep pen bawl, ahih kei leh lam, ahih kei leh phut, ahih kei leh puah, ahih kei leh zep, ahih kei leh cing, ahih kei leh kem, ahih kei leh hut cih i Lai Siangtho sungah a dilpi om ta zen hi. I Topa minthanna ngah ta hen. Khatvei hong repeat kik ning. Jesu nasep pen bawl, lam, phut, puah, zem, cing, kem, hu cihte hi in ah, hihte khempeuh a Lai Siangtho tang a ban a ban kipia man peuhmah lo ding hi hang. Ahi zong tuni in ah, zan in ah thungen hong paite tungah i kigen mah bangin ah, Topa na sungah hong let pen den nak leh hih khempeuh pen a pek kingah omsa hi. Halleluiah. Zepna, puahna, lamna, kipsakna, a kulna munah hangsanna, a kulna munah kiniamkhiat zawhna, a kulna munah kalsuan ngamna, a kulna munah piakkhiat zawhna, a kulna munah pau lohna, a kulna munah pauna, i Topa sungah a pek kingsa Topa in hong koihsak hi ta zen hi. Tua bang Pasian a biate hi hang. Halleluiah. Tua bang Pasian a biate hi tak ciangin, tuni in ah, den a Niangnu in la hong makaih in ah, i worship team ten, nop hun dah hun ciang zong bang hi ta, na min phat ding bang hi ta, Topa hong phongto in. Halleluiah. I thungetna la hi ngiat ta hen. Nop hun dah hun ciang zong i Topa phat ding, pahtawi ding kilawm ahih manin, ama phatna sungah thu ngenngen a, pawlkhat hong kilamdang lo pawlkhat zong ama phatna sungah kilamdang ding ahih manin, laphuakpa in ah, nop hun dah hun ciang zong nangma min phat dingin bang ci hi ta, kei hong phongto in ci. Halleluiah. Tu zingsang a dingin, kei a dingin a thak hopihna hi ei tua. Topa minthanna ngah ta hen. Nang a ding zong hi ngiat ta hen. I nop hun, i lawp hun bek ciang Pasian min phat ding hi leng, no teng na kikhawm mai vo i cih hun tampi tak om kha ding hi. A worship teng na pai mai vo, tuni Sia Dangta, Sia David, kei inn ah na om mai ning ei, Siamah Cingnute, cih hun tampi tak om kha ding a. Ahi hangin kapkawmin kuankhia in a tuh ding khaici a phomin lungdam kikona tawh buhlomte puan inn ah hong ciah ding hi. Halleluiah. Khaici i tuh tak ciangin ah lawp mahmah i tuh leh lawp khol lo a i tuh zong kibang hi ei khat veivei. Lawp khol lo a buhtang tuh lecin buhtang buhmang po ding. Lawp mahmah sa tuhsuk lecin zong na tuh ahi a manpha, na tuh pen buh ahi nak leh lawp pha lo a na tuh leh zong buhmang po ding hi. Lawp mahmah sa in bei-ik na tuh leh zong bangci pah ding, bei-ik mah hong poto ding. Lawp khol lo a Beik tang mah na tuh le zong beik kung mah hong poto ding. Halleluiah. Tuate ciah kap kawmin kuankhia in a tuh ding khaici pen lawpin lawp ta kei leh, lawp sengseng phial ta leh khaici a nei mah hiam? Khaici a om mah hiam? Hih ka haksatna sungah tua a khaici pen ken ka phawk kha mah hiam? Tua hi tak cianga kimpi tawlpi in tuh ta leh a pokhia a kung hong kibang dinga, kim lo sa in ah tuh ta leh zong a khaici a kibat nak leh a kung hong kibang pelmawh ding hi. Tua hangin i Lai Siangtho sungah kap kawmin kuankhia in a tuh ding khaici a pom in, lungdamin kikona tawh buhlomte hong pua ding ci. Halleluiah. Khazih in a pawlpi a lam nadingin ah thu-um mite hong kaikhawmin hong kaituah in, pawlkhatte lamkiang pan kaihtuah om dinga, pawlkhatte tapa taimang, i Lai Siangtho sung dan hi leh, pawlkhatte numei a kizuakte zong om ei, amah tawh kimu tampi takte, pawlkhatte thukham hilhsiate, Farisaite, pawlkhatte siahdongna kawngta ah, pawlkhatte JK-te pawl dan mihau, i Lai Siangtho in mihau ci ngiat, sumhau, zingsang, zing an huan ding tawh a buaite hi lo. Biakinn pai nading Grab sap tawh a buaite hi lo. A hau hi ngiat. A yang biakinn zotna tang a thei nai lo. Tua bang mite khawng Topa'n na kaikhawm, tuate tawh kimu in ah ama pumpi pen a tuamtuamin hong lam in ah, tuni pawlpi sungah zong i angtan mahmah pen khua tuamtuam pan, background tuamtuam pan, pawlpi tuamtuam, Tuiphum, AG, EBC, CC, UPC a kipan in ah pawlpi a kici a kigen thei khempeuh Topa'n hong kimsak zihziah in, a taktak a hih pawlpi i cih taktak, Khazih pawlpi pumpi i cih taktak pen invisible church hi in ah, a kimu thei lo pawlpi hi. Saibawt a kisuang thei, saibawt khat sungah a kikhawmte lakah Topa'n pawlpi kim pan hong puakin, awkai tuamtuam, khua tuamtuam pan hong puak in ah, hih pen Jesu Khazih i phut taktak, lam taktak, pawlpi lim taktak hi ci-in ah tuni ka neih Jesu min tawh kong pulakkhia hi. Halleluiah. Khut nung besak zo tam thei lo. Halleluiah, halleluiah. Topa'n thupha hong pia ta hen. Topa'n thupha hong pia ta hen. Upna neu mite pawl bawl unla simmawh kei un. Upna neu mah, amah khat zong Topa'n hong pon om ding a, nungzuite lakah zong a khut mapawn a ka khut ka khum mateng um kei ning a ci taltal khat om in, Thomas hi. Ahi zongin ah i up zah kibang lo a, i muh zah kibang lo a, i hat zah kibang lo, i thanem zah kibang lo a, i vekpi in photphot in nambat khatna Pasian mite hi hang a, Pasian biakinn a suak hi hang a. Halleluiah. I Lai Siangtho simna hi leng Jesu in ama pumpi tungah hong lam. Nang suangneu ahi Peter aw, ken kong gen in ah, hih suangpi ahi Petra tungah ka pawlpi ka lam ding hi. Ka lam ding hi. Tuni nang kua lam? Tuni pawlpite kua lam? Tuni na innkuan nang kua lam dingin deih? Late nambat 127, hehpihtakin zui sin vua leh, Topa in inn lam kei leh a lam mite nasepna a mawkna ahi hi. Topa in khuapi cing kei leh khuapi cingte cinna a mawkna ahi hi. Tunin i innkuan Topa lam innkuan hi ngiat ta hen. Zi nei nai lo, pasal nei lo, nungak tangvalte, tunin nang mahmah, kei mahmah, Jesu Khazih in ah ka lam ding hi hong ci ahih manin, Topa lam, Topa phuh, Topa suan na hih lam, za ah za a kitel sinsen dingin Topa thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Thu um mi i suahna pen nambat khat tua hi photphot hi. Nang le nang na kiphuh tawm hi lo hi. Late nambat khatna sung bang ci ta, gun gei-a a kisuan maw a po tawm, a kisuan maw a po tawm, gun gei-a kisuan singkung bangin. Tuni ei le ei tua hua gun gei nopci tuak ei ci-in ah, mi khat peuh in ei le ei ki a pai hi loin mi khat in a suan cihna, singkung amah le amah po tawm thei lo kha ding hi. Tua i Lai Siangtho i gen pen thu um mite hong gengen nai tak cianga, tua singkung pen sing pawlkhat bel a kisuan lo, Tampi tak om kha ding hi gun pangah mate, pakngiam, sesing cihte ahi zongin ah gun gei a po deuh singkung tampi tak om kha ding hi. Ahi zongin tua i Lai Siangtho i gen pen gun gei a kisuan singkung ci ngiat. Halleluiah. Tua ciang Jesu in ah hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding. A kilamsa zong hi lo, amah le amah lamtawm zong hi lo. Jesu ngiat in ama khut tawh hong lam hi. Halleluiah. A sisan tawh hong lamte, hong teelte, hong sapte hi hang. Tua ahih manin ah nungak lai tangval laite zong, innkuan a nei lai dingte zong, nang pen na kitel hi ding. Jesu in ah ama pumpi tungah, ama foundation tungah hong lam nu, hong lam pa na hihna na tel ding thupi hi. Halleluiah. Thu mimal khat kim Topa in thakin thupha pia ngiat ta hen. Khai leh Jesu in ah koi banga hong lam hiam i cih pen, aman koi banga hong tankhia cih pen, hih pulpit mahmah pan zong kisimkhia leh i ut mahmah nung nili ni zanin zong khat vei simkha hangin ah i zakzaksa Pasian kammal hi. Ahi zongin ah ei gualzawhna a gen hi lo hanga Topa gualzawhna a kisaktheihpihte hi hang. Halleluiah. Late la pan mi pawlkhatte sakol lengte kisaktheihpih a, mi pawlkhatte galkapte galvante kisaktheihpih a, en bel a nungta Pasian min i kisaktheihpih hi ci. Halleluiah. Tua hi tak ciang i kisaktheihpih pa i gualzawhna, i kisaktheihpih pa i sepna gengen ding, sasa ding, phatphat ding. Kolosa a lian 2 a neu 14 le 15 simkhawm ni maw? Media ten hehpih takin hong huh unla. Kolosa a lian 2 a neu 14 le 15 maw taw. Hih pen Jesu in ah singlamteh tungah gualzawhna hong laksakna. Tua hi tak cianga mang dena kong cih mangsia khawng zong aman om thei, mun thak khawng na tun tak ciang, inn thak khawng na luah tak ciang, hoih tak thu ngen la ki-ap in. Topa hih inn suah siansuah ding, paih ding, deih loh ding, deih ding, sungtumsak ding, tumsak loh ding a om leh hong lak in ci. Ken hong gen zel. Siapa mahmah mang bekbek na cih phial le zong Lai Siangtho i zon kal hong gen pak ning in ah. Pandan ziazia om lai zong nai khat lei ka hi ve. Nai lei. Sia Mung Tawng nai bang minthang ngel ven mate. Thupha hi ding na thupi hi lel hi. Halleluiah. Tam man mahmah napi in thupha hi kei leh zong ei a dingin ah innkuan sung a ding thupha hong tun lo mai thei. Nai khempeuh a sia hi zenzen lo. Topa in nang a dingin, na innkuan a dingin, nang a dingin thupha a suahsak van le nai ding thupi ahi ve. Halleluiah. Tua ziak ciah pandan ziak ngiah ziah nai khat ka lei a leh ka mang a hong kilak. Tua ziak ciah kei zong zing ciang pai lian. Kei pen Khristian hing, thu-um mi hing. Hih nai pen ka inn sungah le ka khut tungah ut keng. Ka Pasian hong lak hi. Hehpih takin hih a dang khat ka lak kik thei diam ka cih a zuakpa in hong phal ahi ve. Ka nai laih kik e maw. Nai laih kik. Ka cih ciangin ah dragon a tuang khempeuh dawi a ci pah hi zenzen khang. Dragon a tuang khempeuh dawi a ci pah hi zenzen khang. Tua nai sungah pen dragon tuang ahi ve maw, kei a pen dragon tuang. Ahi hang dragon tangthu khawng en en le hang i Lai Siangtho sung zong gulpi, gulpi, gulpi ahi nak leh pen i singlamteh, ahih kei leh i pulpit mai khawngah en gulpi suang maw, singlamteh lim suang? Nang koi deih zaw? Na ngawngah na ok ding gulpi lim deih zaw maw, singlamteh deih zaw? Tua hi tak ciah lim mawkmawk ahi sam hang, nuntakna nei lo ahi sam hang, thu a gen pawlkhat om hi. Tua hi tak ciangin ah en i ngen ding, i nuntakpih ding, i up ding pen Jesu sepna, Jesu zawhna, Jesu hong thalawhsakte hi a. Tua hi leh tuni-in ah ama pumpi dingin ah, aman hong lam nadingin ah bang tawh aman hong sem a, aman bang tawh hong pia. Inn i lam tak ciangin ah, inn hoih mahmah a deihte in cilan ahi zong, dol ahi zongin ah kivaikhak in ah, a plan pauh ding. Ko bang ka neu lai tei sing cih pen, tei sing a thei teng khut lam bak sin vua le guai, a san mahmahte. Ka laisai tam peuhmah, ka khangual tam mahmah uh ci, Topa'n thupha pia hen aw. Khangnote in tei ci hong thei nawn peuhmah lo ding mate. Khala zu kul vet lo a, kia le san khin ta hi, i tutnate bangbang zihziah. Pulpit zep nading hoih lua hi ve, ka neu lai vua ka biakinn uh pen. Pulpit zep na ngiat ding le paden pau le cibawng teng, kongpi teng pen tei ki-at ngiat e maw. Taksing tam mahmah hi ve ka khuagam vua pen. Ahi hanga biakinn a ding ci-in a sing lamdang ngiat upaten zongin ah, hua lui tawng pekpek ah lampi zong om vet lohna mun ah a sing va zongin ah tei ki-at ngiat e. Tua tei sing teng pen pulpit tung puah nading, tuilang panin lettama siam mahmah vaikhak ngiat in ah, tuilang a lettama siam mahmah ten hong bawlsak ngiat. Amau zong biakinn ding ci ahih ciang a hoih thei pen a siam tawp vua hong bawlsak. Khala bang kizut nai lo pen san khin hi nong ahi ve. Tei pen maw, san khin. Tua hi tak cianga thupi mahmah. Paden paute kizut, kongpite kihih. Tua khit tak ciang pulpit-te kizem. Inah sing nangawn ah zong Pasian a dingah a kizang deuh, i Lai Siangtho khong sim lehang biakinn sungah a kizang deuh singnam khong na om veve mate. Tua hi tak ciang leitungah, tua hi tak ciang van le na, ahih kei leh thu pawlkhat pen van in le cih theih khin lo. I biak Pasian inah ei a ding mah hoih a sa hiam, hoih a sa kei hiam cih tampi tak i lungngaihhuai mate. Tua hi man hih cinema hall khong lam khat pan ngaihsun ve vua. Min Hollywood khong, Hollywood-te movie a i detna mun uh ahi ve maw? Lam khat pan i ci ngaihsun leng, Hollywood i cihte pen satanic i influence ahi ve. I gen khelh leh hong maisak uh henla, en bel tua dan a a um hi ve. Satan inah kinei buambuam a leitung bup ping khem ding hi nawn lo. Kei Satan hi ngei in ci leh kua bang ci ding? Kuaman zui lo ding hi ve hang. Ahi na, a lulua zui lo zaza nial khin ding. Tua hi tak ciang zui peuhmah lo ding. Kei pen Satan hi ngei in ci vet lo ding. Ahi tak ciang khangnote, nu le nu, pa le pa, LGBT khong phamawh lo cih khong pen koi pan hong pai hiam cih leh nu le pate a pilvang ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Hollywood-te movie khong hong gelh kiaukiau ding hi ei. Hollywood tuate khong a kidetna mun ahi ve tengah. Tua hi tak ciangah lam khat pan ngaihsun lehang, huih lak khaninten a na teng paihsa mun khong, mun pawlkhat thu-um mite a luahluah hi ve. Ahi hang lungkham kei o, Lai Siangtho sim lecin Pasian teelsa, Pasian mite, Israel mite pen a hoih luat man uh hi lo, a gamtat hoih luat man uh hi lo. Pasian leitung mi tampite lakah ama mi tuam dingin teelkhia. Amau tungah kinga vet lo a teelkhiatna, a ngawng uh khauh mahmah, a vun uh sah mahmah. Na lamdang tampi tak mu ta leh na lamdang mah ngen um zo lo. Pasian langdo. Tua hi tak ciang no tawh ton khawmkhawm leng lampi ah hong that mai ve ning aw cih liangah Pasian ama teel mite a iangah khat veivei amau hihna pen sang zo lo mawk ahi ve. A iang a teelsa mite ahih manin cikmah hun inah nusia suak ngei lo. Babylon a saltangsak, Syria a saltangsak, Egypt a saltangsak, a iang nusia paisuak ngei lo. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi tak ciang a teelsa mite a paipaina mun vuah dawi bia mite, milim bia mite i mun le gamte luahsak ciatciat inah a iang i phawk dingin amau mun le gamte pen biakpiakna tawh laihsak tangtang. Topa minthanna ngah ta hen. Dawi biate i van le nate, biakbukte phelsak inah Pasian biakbuk lamsak tangtang. Abraham mahmah zong a tuntunna munah, a tuntunna munah aman biakbuk lam, tua biakbuk tawh tunglam tawh kizopna a genna hi. Ei zong koi mun koi mun cih kisai tuan kei ahi zonginah i tel mahmah ding i tuntunna mun, i zat van le nate pen Topa tawh i zat tak ciang kha nih kha giloten thu nei nawn lo cih um a, ei lam pan zong i siansuah theih mate. Ahih kei leh i up ding nakpi tak thupi hi cih. Tuni biakinn sunga ding mahmah zong hih lai munah Jesu bek lian pen ta hen. Halleluiah. I vekpi a i tutna mun tek pan khitui luang liang mahin i Topa bek liansak a, den a i biakpiak laitak hih biakinn siansuahna hong suak mahmah hi ve. Laizang, hih lai munah a lian pen ding pa mah deihtak liansak peuh leng a lian lo dingte bang hang hong dawk ngam peuhmah ding hiam? Hong kipholak dinga bang hangin kei hong nopmawh na hi vuam? Ka mun ding hong pia un hong ci dinga, en thu pia ding hanga na pusuak khen ci ding. Halleluiah. Huih lak kha nin tawh kizom khempeuh, vangliatna tawh kizom khempeuh, tunin hih auditorium sungah amaute tawh kisukha ngei van khempeuh Jesu min tawh i siansuah ngiat hi. Halleluiah. Hehpihtakin amen na pia ziahziah unla, deih lo deih lo na ci ziahziah vo. Satan, Satan. A ngaihzaw lai-in Satan, Satan. Satan, Satan. Jesu, Jesu. Jesu, Jesu. Jesu, Jesu. Tua Jesu eite laizang hong kipahtawi den ta hen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Lai Siangtho tangtuah a na zon kal un mu khin ta mate. Tua tawh kisai khat hong simkhia pak ning ei. Ka simkhia sawm lo in a tua gen lak lo ei te maw. Inah i Topa Zei, i Pasian inah kei pen Haggai sungah bang na ci zen hiam cih leh, Haggai lian 1 neu 8 pan 9 hi inah, tu-in mual tungah kuanto unla sing sui un. Tua sing tawh biakinn lam kik le uh cin kei ka lungkim ding a ci. Nong biakna uh a kilawm bangin kei nong bia thei ding uh hi. Nong biakna uh a kilawm bangin kei nong bia thei ding uh hi. Ei Lai Siangtho sangin a Manglai Siangtho deih zaw hing. Manglai siam lua i lo hangin khat veivei Manglai pan zong a kitel zawk hun om. khat veivei Zolai pan a kitel zawk hun a om manin, khat veivei Greek pan a kitel zawk hun a om manin, Pasian kammal ahihna taktak, Pasian i hihna taktak i tel nading ahih nak leh Zotual lai tawh a kitel zawk leh zong gen lel ding hi a. Halleluiah. Kipilsakna cihte la peuhmah lo ding. I Topa hihna, ama deihna lungtang i tel nading ahih nak leh khat veivei ei bang Kawlpa khong hel zel hi veng maw? Bang hang, i pau min a tel ning i deihna hi lel hi ve maw? Tua mah bangin Lai Siangtho zong Pasian hihna gennopna taktak i tel pen nadingin hih lai munah mual tungah kahtohna sing sui un, ka biakinn ding lam un. Tua hileh kei pen ka lungdam ding a ci. Amah a lungdam khit tak ciang bang ci ding? A kilawm bangin nong biak ding uh, a kilawm bangin kei nong bia thei ding uh hi, Topan ci ngiat. A Mang Lai Siangtho sungah I will be glorified ci ngiat ei guai. Tua biakinn sungah na lam uh biakinn hangin kei ka lungdam ding a, tua sungah kei nong biak ding uh, a kilawm bang nong bia ding uh a, kei hong kipahtawi ding ci ngiat. Halleluiah. I will be glorified cih tak ciangin ah i hai leh zong i haina hanga Jesu mite in mu ding. Halleluiah. I tawm leh zong i tawmna banga mite in Jesu mu veve ding. Halleluiah. I will be glorified among you. Kei Jesu in kha kei va pai leng hoih zaw ding hi. Johan 16 tu laitak i simna sungah Kha Siangtho hong pai leh aman thu kem hong hilh ding hi. A nuai lam na simsuk lecin He will glorify me ci ngiat. Eite lai-ah Kha Siangtho na hong sep nak leh kua hong lian ding hiam cih leh Jesu aman hong tawisang to ding. Halleluiah. Singlamteh aman hong tawisang to ding. Tua lai munah kei mawh lua ing, kei khial lua ing, kihhuai lua a cite in, aw Topa nang kei leltak ka mawhna khempeuh hong sawp siang cih mu ding. Halleluiah. Kei hong kipuaseh ve aw. Kei ka innkuan sungah ta nawn keng. Kei ka beh ka phung sung uah mi valpi hing, ka khua ka tuite in hong phawk nawn kei. Nidanga hong ka meltheih ka lawmluite in hong kimuhmawh bawl tauh ci-in a pualamah khansa chet tua bang feeling a neite nangawnin Jesu a kipahtawi nak leh Kha Siangtho nasepna suahtakna hong om i cih pen bang hang hiam cih leh Kha Siangtho in Jesu a lian pen dinga koih ahih manin, a lutang dinga koih ahih manin, tua lutang i nuai ama ukna, ama thuneihna nuai-ah mi khempeuh in kihtak nei nawn lo a, halleluiah, mi khempeuh in lau nei nawn lo a, mi khempeuh suakta kimu hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah hih lai munah I will glorify ci ngiat. Khitui naptui tawh i khutte lamto in i Pasian i letsak pen, ute naute, i Topa lungkim mahmah biakpiakna a lui hi hang. Pai unla, kahto unla, sing sui unla, ka biakinn ding lam un. Note ten nading biakinn, note ten nading inn lamin buai mahmah, kin mahmah napi uh cin, ka biakinn na kin kei uh hi ci-in Topa in mawhsak a. Tua ahih manin khaici tampipi na tuh hangin na zawng veve uh a, na lo uh panin an tampipi na ngah uh, na kham kei uh a, na business te uh, na daupai theih lohna uh pen hih hang hi ci-in bang tawh kisaisak hiam cih leh biakpiakna tawh kisaisak ta zen ahi ve. Tuni na biakpiakna Topa in a thakin khatvei a thakin hopih kik ngiat ta hen. Nang pen Jesu foundation tawh a kilam na hih manin, i Lai Siangtho sungah sehnel tungah kilam le suangpi tungah kilam nih om hi. Mihaipa in bel sehnel tungah lam a, huihpi tuihual teng pai tak ciangin ah lenkhia mangin ah taimang hi. Ahi zongin mipilpa in ngaihbang lo, i nopci lo hi phial ta leh sehnel, suangpi tungah inn lam pen baih lo ding hi. A khuam kua phut ding hi leng sehnel bel inn khuam phuh tak ciangah mate inn lamah a khuam nih vei khawng phut sukin lok leng tum suksuk, tum suksuk, baih mahmah hi. Ahi zong suang tungah kiphuh ding pen zong ei sep zawh zong hi khol lo ahih man Jesu in ken ka lam ding Topa in hong ci hi. Halleluiah. Tua hi tak ciangah mipilpa in suangpi tungah inn a lam mah banga nang le kei pen i dinna, i dinna suangpi Jesu hi. Halleluiah. Huihpi nun ciangah kidalna, ei i bukna suangpi hi a, i kisuanna, i foundation, i dinna zong suangpi hi a, hong liah hong dal zong tua suangpi mah hi. Halleluiah. A bit hi, a dai hi. Tua ahih manin ah tua pa hihna tampipi i tel theih nadingin i biakpiakna thupi mahmah hi. Halleluiah. I biakpiakna thupi mahmah hi. Zanin zong thungente tungah tawm na kigen hi ung. I biakpiakna thupi mahmah hi. Tua na biakpiakna sung Topa amah hihna taktak hong, amah lungdam ahih tak cianga, sing sung la mual tawh kah unla, biakinn lam un, tua lah kei ka lungdam ding. Amah lungdam ahih tak cianga aman ip nei nawn lo hi. Amah hong kipulak khia in ah, ama hihna a mite tua a hai penten zong tel lel hi tua lai munah. Halleluiah. A muanhuaina pen a meidawi mahmah khat in hong tel tak ciang, ama meidawina tawh kalsuan hi nawn loin Pasian muanhuaina tawh amah hong kalsuan theih tak ciang, a lawhcin theih nading lampi, halleluiah, a cidam theih nading lampi, a gualzawh nading lampi ah Topan a khakhai ta hi. Koi teng pan kipan ding hiam cih leh na biakpiakna pan hong kipan ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. A taktak Israel te a tuatsuk hi leh an khing kham ding pen biakpiakna tawh kisai hi mawk ahi ve. Lawhcin daupai gualzawh ding pen biakinn tawh kisai hi mawk. A hang bang, Topan na kalsuk ngekngek mawk e. Tua hi tak ciangin ah, tuni tua sim pak hi hang. Khai leh Kolosa lian 2 a neu 14, 15 sim khawm ziahziah ni ei. Hong piaksak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhcip in. Khai, a panna pan khat sim lai ding. 14 le 15 sim khawm, a ngaih mahmah sim khawm ni. Khat, nih, thum. Eite a dingin a hoih lo i mawhna a kiciaptehna khempeuh hong phiatkhiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhcip in a beisak ta hi. A nuai-ah simsuk lai ding. Amah in huih lak a ukte le vangliatna nei khempeuh singlamteh tungah zogawp khin a, galmante in a salmatte a kaih bangin mi khempeuh muhin a gualzawhna a lak hi. Khut beng ziahziah ni ei guai. Halleluiah, halleluiah. Nang le kei biak Pasian, nang le kei biak Jesu pen tuni in a singlamteh tungah a guallelpa hi lo in ah, a gualzawhna a lakpa hi. A zozo hi ci-in a lukun a sipa hi. Halleluiah. A sep ding khempeuh sem khin ta. Sep beh ding om nawn lo, um ding hi mai ta. Halleluiah. Ama zawhna ka zawhna ahi. Halleluiah. A hauhna ka hauhna hi. Halleluiah. Tua hi tak cianga Piancil Lai Siangtho sunga kamsanna, nang khanggui le ama khanggui ah numei suante kikalah kilangneihna ka omsak dinga, numei suan in na lu hong tuanzan ding hi cih pen Kolosa lian 2 a neu 14, 15na prophet hong tangtungin, kamsanna hong tangtungin, Pasian Tapa Jesu Khazih in nang le kei a dingin ah huih lak a uk le vangliatna nei khempeuh singlamteh tawh zogawp khin ta hi. Halleluiah. Malaysia dawite, Indonesia dawite Topan zomang khin ta hi. Halleluiah. Hong ihmutsak thei lo, hong amsak mangsiang pia Malaysia gam sunga khanin tawh a kizom khempeuh Jesu in singlamteh tawh zogawp khin ta hi. Na zawhna pulaklak inla, phatphat inla, gengen in. Halleluiah. I biakinn sungah tua cil zat ngei lo dingah, a kul le hong kilumletsuk inla, a kul le bok inla. Halleluiah. Pasian biakpiakna Topan valsa vet lo hi. Amah lungkim mahmah hi. Amah angtang mahmah hi. Amah hong lungkim peuh le thu khempeuh hong hoih ding hi. Halleluiah. Leitung lam pan, mihing lam pan lam cihtakin lam taleng zong, Babel tausang lam cihtakin lam uh a, ahi zongin Topan a tomin gen leng susia hi. Leitung khut tawh a kilamte pen kip lo a, ahi zong Jesu in keiman ka lam ding hong ci ahih manin, tuni mimal, innkuan, i pawlpi Topa lam hi ding thupi hi. Halleluiah. Topa hong lamlam ta in ci ni. Khat, nih, thum. Topa hong lamlam ta in. Kha bei lai. Topa hong lamlam ta in. Kha bei lai. Topa hong lamlam ta in. Biakinn siangtho ci lai manin Topa hong siangthotho sak in ci ni. Khat, nih, thum. Topa hong siangthotho sak in. Kha bei lai. Topa hong siangthotho sak in. Kha bei lai. Topa hong siangthotho sak in. Topa na otna, na pulakna mah bangin a nam nang hong sem ngiat ta hen. Za kei bel ka sih mateng a tep ding ngiat hing na ci a na kizawh leh, na kizawhna dan a piang ding a, kei pen Pasian mi ka hih man hih za bel Topa in hong zawhpihsa hi. Ken a zo nai lo bek hing. Ai ama zawhna kei zawhna ahih takteh hih za pen zo limlim ding hing ci-in ah ngaihsutna na neih leh Topa in tu le tua na zawh loh hang na zawh hun hong omsak ding hi. Halleluiah. Zute, biate, khaini, sahdahte, vantung gamtatna lai zenzen lo a, bang tua kingah lele, a zu dawn lo a khaini muam lote sang ka lungsim siang zaw lele ka ci a na ci phial zongin, tua na ngaihsut, tua bang na ngaihsut le na sih dong mah tuate tawh kipattet kha ding cina. Ahi zong kei pen Pasian ta hing, Jesu in kei pen ama suangpi tawh hong lam ka hih manin, aman hong lamlam peuh le ama lam loh teng pen tolh khiakhia dinga, halleluiah. Ka siang thotho toto dinga, ka kip toto ding hi cih mindset na neih nak leh, biate, zute, sahdah, khaini, kunpawngte a kipan tu le tu na siang loh hang, biakna sung na kidiahdiah inla, Topa itna sung na kidiahdiah peuh lecin, Topa in tuate hong hepkhiatsak hun a om ding hi. Halleluiah. Kei zong ka ngetphia nangawn zong Topa in hong hepkhiatsak hi. Zangkong ngetphiaphiat taisi va pai zelin, a mun tung leng lah a pu kimu kei ci zel. Inn tung leng lah lai sim zo lo, Lai Siangtho sangah ngetphia tawh vom ngikngiak, vitamin om vet lo. Gim lo mahmah, siate in hong paipih zel, sisit leng lah mu mahmah lo. A koi bang ngetphia hi mawk ding hiam cinah, ka tankawh kum pan ka buai pen kum bangzah hiam khat buai cihtakin buai inah, cih nading khat zong thei lo hi. Ahi hang ka pianthak khit a kipan Topa sungah kidiahin, Topa maipha zongin, ama sepnate, hih Lai Siangthote pulaklakin, Topa sepzawhnate kei bekin khukdin Lai Siangtho ka sim ciang zong, khat veivei ka khitui Lai Siangtho tung bangah takin, aw, kei sep kul nawn lo, Topa nang a zo khin na hi mawk a, huih lak khan ninten kei kihta het lo ding hi a, ahi hang nang bel zo khin ta, halleluiah. Tua hi leh hih Lai Siangthote pen ka lot ngah ding hi mawk lo hiam, ka pulaklak ding hi mawk lo hiam cinah, Topa in tuate hong pulaklak sang ka ngetphia bang pen, ka nu bang lunghimawh mahmah in khual ka zin nak leh, na ngetphia hong suak zel hiang cin, nu i Topa in damsak khin ta hi. Bang hun bang ni bang khan damsak cih bek a thei lo hing. Ka ngetphia om nawn ngiat lo hin cin teci ka pang hi. Halleluiah. Topa kiangah kisuan, gun gei-ah kisuan singkung hite na ngaihsutsut ding, na pulaklak ding Topa thu hi ta hen. Halleluiah. Nung in a Facebook ah kong post mah bang thu thum nakpi tak thupi hi. Na buaipih pen Topa thu hisak den ta in. Halleluiah. Mi thu tawh buai man kei in. Halleluiah. Na hun pam mah hi. Pasian mite ading na hun pam mahmah hi. Topa thu tawh na buai lecin tua thu sungah Topa in bang ei a, nilan i cihte, principle i cihte, strategy i cihte hong pia ding a, na gualzawh nading, na dam nading, na suahtak nading lampi hong pia ding a, tuate upna tawh tawn ngiatngiat lecin a tawpna aman gualzawhna tawh hong dawn ngiat ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah kong ka gen nop tam mahmah in hang, hun saupi mah hong la khin ta mawk ka hih takte mate. Hi in ah Lai Siangtho bang la suk kei in ah, tua teng tawh hoihsak hi mai ni in ah. Jesu in ah nang Petra, Petro, sorry, gen khial zel ang ei tua zong mate. Nang Peter suangneu, ei Lai Siangtho zong a khiatsa om lian mate. Ken kong ci in ah, hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding. Peter tung hi leh maw, Peter zong mi bil a satkhia thei, a lau khuankhuan, a ling khuankhuan thei hi. Peter tung hi leh tuni-in ah hih teng pan ot lala ngam huai kha lo ding a, Jesu tungah kilam i hih manin ah muanhuai cihtak muanhuai hi. Halleluiah. Bangmah in zo lo ding ci ngiat hi. Tuni hih pawlpi pen nang le kei hi hang. Na kiangah te kiang na gen o. Tua Peter kiangah Jesu gen pawlpi, Jesu lam pen, Jesu lam pen nang tektek hi teh. Na vei le na tak te kiang na ci o leh. Halleluiah. Jesu lam pen nang tektek hi ci ei. ZCA cihte a Khanan pawlpite zong hi mah hi. ZCF Banting Tamate zong hi mah hi. A taktakah a neu mahmah in sekkhia ding hi leng nang hi cin a kei ka hi hi. Nang kua khutma tawh kizem leh hoih ngap. Nang le nang kilamlam, nang le nang in kisuisui kha na hih manin a hoih taktak zo lo. Ahih kei leh na lunglamet bangin a kipuah zo lo zong hi kha mai kha ding cin a. I pawlpi ah Nu Dim pen mi puah siam mahmah hi. Mitkhu puah thei, cin puah thei mate, Sanpalnu. Sam hoih tak bawl thei hi. Na up kei leh va pai sin lecin. Hih tengah tua sia hong cih ciang, hih teng pan thu i ngen lala sam hang mate. Aw le cih kul lai ve maw. Sia ia dak to ciang dak to pah ding. Dak to hong kisih khin nungsang na dak kei leh mate. Amah hong pai mai thei, thei lo maw taw. Lu nih khong man man ding, amah sia, amah sepna mun hi mawk hi ven mate. Nu Dim in hoih takin hong puah hong zep theih nadinga, hong puah theih, hong zun theih dinga ka om ding thupi penpen ziau. Halleluiah. Jesu in nang hong lam tohtoh, hong siangtho tohtoh sak theih nadinga na kisuanna mun, ama i puah theih, zun theih ding thum mi i hih ding kana thupi dang om lo hi. Halleluiah. Ka lau penpen ah Jesu puah theih nawn lo. Pastor ka sep zawh sawt lo ta i cianga Jesu in zong tat nai nawn lo. Kha Siangtho in zong puah thei nawn lo. Ka hih leh kei pen a val hi ta dinga, kuamah theih loh kan khasiat huai mahmah dinmun a nei hi ding hi. Jesu puah lah, puah theih loh, Jesu in puah lah nei lo a, lam lah nei lo a, kipsak lah nei lo a, it lah nei lo a, zep lah nei lo a, ahi hang sammet tawh i genteh mah bangin hong puah theih, hong zun theih dingin na kidawh kei kha leng, Sia David in tampi tak hong gen hi. Amah sek theih dingin siksekna tungah, siksekna huang sungah kei om ngei kei mawk leng, cikmah hunah belsekpan, siksekpan kei hong sek ngei lo ding hi. I Lai Siangtho sungah belsekpan nang kei tung man bang. Tuni nuntakna kei a kipan i vekpi in a gualzo nuam vive, a lawhcing nuam vive, a cidam nuam vive, a kip nuam, a hoih nuam vive hi hang. Ei le ei i kizep, i kipuah, i kilamsang, Jesu in hong zemin, hong puain, hong lam leh i mimal nuntakna, i innkuan, i pawlpi khangto zaw thamtham lai ding i man. Halleluiah. Tung man bang ahi den, a kimek le a nip thei, a kipongtuan thei nuntakna i neih den nadingin, ka khup nadingin i biakpiakna thupi mahmah hi. Halleluiah. I biakpiakna thupi mahmah hi. Ko siaten ka thangah khat uh deihtak khauh zeza kong gen peuh hang, nang na kikhel loin na vengte a ding na share ziau na hi ve. Na Facebook lawmteng muh ding peuh a na share leltak na hi ve. A genpan a taktak a nang kikhel nading hong gen hi zaw hi e. Topa thakin hopih ta hen. Tua ahih leh tung man bangah sek theih a i om nading pen, Topa mai-ah i a khempeuh i kilui hun pen, worship makaite mu nawn loin, sermonte mu nawn loin, thugente mu nawn loin, Jesu a lutang ahi Jesu i muh laitak i nuntakna kisek hi. Halleluiah. Topa Kha Siangtho thakin hopih ngiat ta hen. Biakpiakna pen thupi takin ngaihsun la in, kidiah in. Tua i nasa kidiah denna lamet sangin Topa in hong zem, hong puah den dinga, nang le nang na kiat kik tak ciang ki-um lo zah dong dingin, Jesu khutma, Jesu i kipsakna na ngah dinga, ka gei man ka lam ding hong ci Topa in nang hong lam toto ding hi. Amaute a dingin ka piak gam sungah amaute ka koih kik dinga, Amos sungah, tua ka piaksa gam panin kuamah in amaute lakhia kik nawn lo ding hi. Topa note Pasian in ci hi. Topa in hih bangin ci hi. An a kiauh luat manin anlak a kizawh ma-in, lo khawh kik hun tungin lenggahte lenggahzu a bawl a kizawh ma-in, a suan kik hun hong tung ding, hun nuam hong tung ta ding hi. Mual lian khempeuh panin lenggahzu khum hong takkhia in, mual neu khempeuh tungah lenggahzu a luang ding hi. Tua ciangin inn tawh kibangin a siasa David ukna gam keimah in ka puah kik dinga, a vangte keimah in hu in, a siate ka puah kik ding hi. A nidanga a ngeina a lui mah uh tawh a kibang, a nidanga a ngeina lui mah uh ka bangsak kik ding hi. Tua ciangin Israel mite in Edom gama om lai, a om lai teng le keima mi ahi ngei minam khempeuh zo-in ngah kik ding uh hi, Topa in ci hi. Amos sungah Topa in amah pen a mite adinga a lamkik, Israel mite aman teel, tua khit tak ciang kisiau tak ciang lamkik, tua khit tak ciang lamkik khin, taisan, puahkik, tua khit tak cianga Pasian phunsan mi khutnuai a tungsak, amah man va lakik, va lamkik, va puahkik, va kipsak, a tawpna minam dangte khutsak ka pia nawn kei dinga, amaute ka kipsak ding ci. Halleluiah. I pianthak khit tak ciang guai, pawlpi mite, ute naute, nute pate, nang bek hi kei ci a thanem thei. Nung inn ah Zoom khan ah papi la khat hong pai in ka na gen hi. Mawkmawk cei, ko zong Jesu in hong lamlam hi kei leh, nang sang a siazaw a tung thei hi ung. Thanem peuhmah ken. Zudawn nopna, lungkham luatna hangin zudawn kik ding. Ei, zatep kik ding, lawmlui teng tawh kimu kik lel ding. kul kei. No biakpiak, no sei deidei, no kamtuam paupau ken thei keng cih ngaihsutna khong zong khat veivei hong lut kha ding a, no a piangthak kici teng zong bang hi tuan, no a lamlam a diangdiang teng zong ci-in a khat veivei i lampih, i dianpih, i thungetpih teng mah a Jesu mu lo liangin i etkhak tak ciangin ah i tha hong nem dekdak thei zanzan hi. Sia Lian Bawi hangin na tha a nem leh tuni amah en nawn kenla, na lutang ahi Jesu na en ta in. Halleluiah. Amah na en in, amah na en in, aman nang hong lam kik ding a, nang hong puak kik ding a, hong zun kik ding a, aman nang pen a limci munah, a kipna munah nang hong koih tak ciang, hih nu hih pa pen Pasian puah hi. Jesu i puah hi, Jesu khut mah a ngah hi ci-in ah mite in teci pang ding hi. Tua ahih manin ah tuni i deih penpen bel i pawlpi buppite Jesu in hong lam ta hen. Halleluiah. Jesu in hong lam ding i deih manin khat veivei satsuh loh nading pi-a i kisatsuh khakna om leh kimaisak ni. A diakdiakin thungetkhopna khong mah kei bang hong satsuh mahmah thei hing mate, hong kamtam mahmah thei hing. Hong kamtam mahmah thei hing. Ai a tamzaw pen ka deihna pen Jesu in nang hong lam theih nading, Jesu in nang hong sek theih nading, Jesu in nang hong pongtuan theih nading ka deih man hi. Ken hong pongtuan thei leng bel pau vet lo a ka khut tawh hong pongtuan ziau ding. Ai ang tampipi kong pau khakna, khat veivei a guhlang khawng in ah i kitai khakna om leh zong, aw, i siate in hong deihsak lua hi mawk lo maw? Jesu i lam taktak nuntakna ka neih nadingin hong deihsakna hi mawk lo maw ci-a la a, tuni a kipan i ki-ap dan Topa'n kilaihsak ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei dingto ni ei le guai, hehpih takin ah upa teng pai unla. Nang hong lam pen na veng na paamte hong na sak leh na lungkia pahpah ding. Topa en unla maitai un. Tua hileh na mai uh zum ngei lo ding bek ci Lai Siangtho in. Topa en loin mi na et leh nang hong kimaitai zo den lo kha mai thei ding. Ai ang Topa en den in na maitai den leh nang hong maitai zo lote nangawn maisak zawhna Topa in hong luangsak ding. Halleluiah. Nang it den napi cin, na pasal a dinga zi pawlkhatte bang ka pasal kei hih zahta kei, om thei. Pasalte ang tua mah bang kei zong tua zahtaka ci-in ah a midang nei peuhmah lo, a kianga pen mah na mawhmawhsak thei. Na pasal nak muh lua, na zi nak muh lua na hih tak cianga na et ding pen, na maitai ding pen Pasian bia man lo, maitai man lo liangin tuate hong luah manin na leitung nuntakna zong na innkuan sung kizopnate hong lum, hong limci lo suak zaw kha dinga, a diakin nu le pate i tate tawh i kizopna zong kum 12 khawng phak uh ciang hong dawng leklek thei pian ta in, lamet sang in ah i lam i diannate khawng zong nuntakna tawh lak thei kei leng amau lametsa i thugen khawng na lut nawn khol lo hi. Amau zong Lai Siangtho sim thei ta. Tua khempeuhte zong Topa'n koi sungah amau bek, tate nu le pate bek a etna, minu mipate cia nu le pate bekbek ultungsak a en kei. Nu le pate in tate deihsak lua, ka tate mahmah ci kikhawm man lo lianga pattah kei liang. Deihsak amaute a ding na se. Lutang ahi Jesu in mun a ngah loh i et man loh tak ciang, i lamet sang, i innkuan sung, i pawlpi sung, i unau i sanggam sung, i zi tate tawh i kizopna hong lem thei peuhmah lo hi. Tuni in i deih penpen bel hih Lai Siangtho in Jesu in mun ngah ta hen. Halleluiah. Mun na piak kei leh hong puah thei lo ding, hong zun thei lo ding hi. Sammet siam khat ama mun hoihtak pia ang cih bangbangin i om ciang hong zep hong puah thei mah banga, Jesu in nang le kei i pawlpi innkuan hong lam ding le hong lam thei, hong puah thei, hong zun thei dingin amah pen mun i piak kul dinga, tuni innkuan lutang Jesu hi ta hen. I pawlpi lutang Jesu a thakin i kik ta hen. Mimal a dingin Jesu lutang a nei mimal khat kim a suak ding Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Worship ten phatna la khat a sak sungin ah upate in ah hong hawm dinga, i ngah kim sitset khit tak ciangin ah lungdam ko ding hang a, tua khit ciangin ah zangkhawm ding hi hang. Manpha si Amen. O lamdang hi tua sisan, a manphatna a kilamdang ngei lo i Topa Jesu sisan. Hong hotkhiat zawhna, hong siangthosak zawhna a kilamdang ngei lo a vanglian i Topa Jesu sisan. Halleluiah. Amen. Bangin ngei nawn peuhmah kei ni. I lawp mahmah nin, i thadah mahmah nin, a vangliatna a kilamdang ngei lo i Topa Jesu sisan hi. Amen. Halleluiah. I nop ni, i daih nin, haksatna i tuak nin, i lungdam nin, a kilaih ngei lo, a vangliatna a kilamdang ngei lo i Topa Jesu sisan manpha i gualzawhna hi. Halleluiah. Huih lak thaninte tawh i gualzawhna hi. O rama, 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 rama. Amen. I damna hi, i sianthona hi, i diktatna hi. Dongna la in sa hi. Amen. Amen. Sisan. Amen. Halleluiah. Hey. Halleluiah. Amen. Vantung dongah la in sa ning. Amen. Halleluiah. A manpha bel sisan. Halleluiah. Si ding a lum zongin. Amen. Leitung i zawhna hi. Leitung haksatna na thuak kha ding uh hi. Ahi zong patau kei un. Ken leitung ka zo khin hi ci Jesu in. Oh, Rama, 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 Kodi. Amen. Halleluiah. O lamdang hi. O lamdang hi. Tua sisan luang kumpa pangpang phulkhia. Vantung dongah, vantung dongah la in sa ning. Aman. Jeremiah lian 31, a neu 28, 29na sungah, amaute a kibetkhiat nading le a kitapzan nading ahi zongin, A kisuankhiat nading le a kisiat nading ahi zongin ka vaihawm mah bangin Topa in ka cih in ah, amaute a kilam nading le a kipuh nadingin ka vaihawm ding hi. Tua ni ciangin amaute in pate in lenggah thuk ne uh a, tate, a tate uh ha a kim hi, a kici paunak a zang nawn kei ding uh hi. I Topa Jesu sisan manpha hangin ah, pa i lenggah thuk nek hangin tate hakkipna, Adam i singgah nekna hangin samsiatna pawlpawl a tuamtuam tawh i kizopna, hakkipna kici khempeuh, tua paunak nang le kei hong zangsak nawn loin, Pasian mi Pasian ta hong suah in, thupha khanggui tawh hong kizomsak in, Abraham thupha i Topa in Jesu tungtawnin, Jesu Khazih sisan manpha tungtawn nang le kei hong bia khin zo ta hi. Tunin na kilamna ama tungah nang le kei a kilam i hi a, note sungah na hoih a sem a pan keimah ka hi a, a tawp dongin kong zawhpih ding hong ci Topa in, tuni hih i zat ding ama sisan le ama pumpi etsakna i khomun le lenggah tuite i zatna tungtawnin, mimal khat kim ama tungah kilamin, a siangtho biakinn suakin, ama adingin a kip a kho, Khazih min a thangsak tanu tapa i suah kim ciat theih nadingin, a thakin a mimal khat kim thupha hong pia ta hen. I Topa sisan le pumpi hangin i vekpi in lungdamna ko khawmin, ken a tawpna hong khum ning. Tua khit tak ciang i vekpi in zang khawm ni. Halleluiah, Topa Pasian, ka lung uh a dam hi. Singlamteh tungah kote adingin a hoih lo ka mawhna uh kiciaptehna khempeuh nong phiatkhiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhcipin na beisak hi. Topa Pasian, hong phiatsak, hong kilhcipsak, a bei dongin hong phiatsak Topa, na tungah lungdamna hong ko ung. Na sisan manpha tawh ka mawhna khempeuhte nong sawp siangsak manin na tungah lungdamna kong ko hi. Adam tawh kizom samsiatna khempeuh, aw Topa, a pa lenggah thuk nekna hangin a tate hakim ding cih paunak zat nawn lo theih nadingin na sisan manpha nong mawkhia a, Satan le khaninte tawh kizom huihlak khanin a pawlpha a tuamtuamte i hong influence-na, amaute i hong piak ahi damlohna, zawngkhalna, aw mawh kimaisak lohna, muhdahna, huatna, kilangpanna, ki-elnate a kipan lawhsapna, lametbeihna, aw Topa, khaninte tawh kizom khempeuhte tawh gualzawhna nong laksak manin Topa, na tungah lungdamna kong ko hi. Huihlak a ukte le vangliatna nei khempeuh a zo gawp khin, singlamteh tawh gualzawhna a lak Topa, na tungah lungdamna kong ko hi. Tunin khomun le lenggah tui na zat sialsial un. Kei nong phawk nadingin na zang un nong cih mah bangin, tunin nong itna ka phawk uh a, kote ading a luangkhia na sisan manpha ka phawk uh a, kote ading a kibalzan na pumpi ka phawk uh hi. Tunin hih bang ka zatkhopna hang un taksa, lungsim, pumpi, kha dam lo zawngkhalte in ah damna thak ka ngahna uh hong hisak ta in. Amen. Nangma nong lamna thak, nong puahna thak, nong zunna thak, nong zepna thak mimal khat kim in ka ngahna uh hong hisak ta in. Jesu min tawh siansuah in thupha pia in lungdam takin nong kamvaikhak ka zangkhawm ding uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Khomun hong khawm in ah a hong masasa in ah balkham in zang ding hi hang. A hong thei lo zenzen na kim na pam ah om leh na lawmte na huh in. I thanem hunin, i thakhauh hunin, khial mah sing e maw Topa, kei hih bangin na om kha i cih hun phial nangawnin zong, nang le kei hong kisawpsiangna, nang le kei hong maisak ahi i Topa Jesu vanglian sisan a man kilamdang ngei loin hong sawpsiang theihna, a vangliatna kiam ngei lo ahih manin ah, tuni tawntunga i siangtho paisuakna, i Topa mahmah hong kamciamna sisan tawh nang le kei midik ci-in ah hong pomna, kisia kik ngei nawn lo ding nuntak tawntungna i ngah theih nadingin ah tawntung kiciamna hong piakna hi. I Topa Jesu sisan manpha i phawkna in lungdam takin ah zangkhawm ding hi hang. A hong thei lo zenzen i om a leh i kianga i nikim naite hong sak ding hi hang. I zat khit a leh na veina takate na len inla, thupha kipah in ah, Khazih pumpite ahih manin amaute khat le khat thupha kideihsak uh hi. A diakdiak na thuppih mite mawhna maisak inla it in, huh in panpih in ci-in ah, Zesia pawlpi ahih theih zah in ah, donghute a kipan, itna banzalte a kipan a sem hi hang. Na veina takate thupha pia inla, a thanem penpente i pumpi tungah ka veilam kei hih thei keng, hi lawnglawng ing ci-in taklam khut bekbek zang. Ai, i veilam na leh i taklam khut in zong na sem zo nawn lo hi. Note pen Khazih pumpi tunga a mengte na hih manun ci-in ah khat le khat ki-it un. Khat le khat kihehpih un. Khat le khat kideihsak un. Khat le khat mawhna kimaisak un. Ken note kong it bangin note zong khat le khat na ki-it un, Topa nong cih manin. Khatvei itnate kikhahkhia in, khat le khat thu kingetsak in ah, na veina takate a dingin khatvei thupha piakna nei in. Thu kingetsak ziahziah ni ei guai. Halleluiah. Ho ra ba ra ma ka ra ma shi la mai ko ri mai sha la mai. Pa Pasian, tuni-in ah hih lai mun Niangnu le Topa, o Lalbawi Jesu na min tawh thupha ka pia hi. Topa Pasian, nangman lam inla puan zun in. Halleluiah, na minthanna na vak le na zang in. Amaute tawh kizom kha innkuan sung bangkua suah, a nu a pa, a pi a pute uh, a sanggam u le naute thupha pia ta in. Halleluiah, na hehpihna na itna tawh tuam ta in, lam ta in. A sep a bawlnate uh ah Topa lawhcinna, daupaina, gualzawhna thuphate pia ta in. Halleluiah, thate uh khauhsak ta in. Ho ri ma ka ra ma shi la ma ko ri me. Halleluiah, halleluiah. O Topa, tuni-in khat le khat Jesu na min tawh thupha ka kipia uh hi. Khat le khat Jesu na min tawh mawhna ka kimaisak uh hi. Khat le khat ka kikhasiatsaknate om zenzen leh tuni-in Jesu na min tawh ka kimaisak uh hi. Topa Pasian, nangmah sungah, o Topa Pasian, khat le khat hong kitelsiamsak ta in, hong ki-itsak semsem ta in. Halleluiah, halleluiah. O ri ma ka ra ma shi la ma ko ri me. Topa lungdam ung. Tuni a hong kikhawm thei lo pawlpi mite zong om omna mun ah thupha hong piaksak ta in. Thong sunga om Topa na tate zong daihna nopna hong piaksak ta in. Damlo zawngkhalte zong Topa nangma angvanna, nangma hehnepna kicing, nangma kiang pan hong pai na hehpihna kicing tak hong piaksak ta in. Dahna kahna tuak ahi Topa, o Topa, innkuan mimalte zong Topa nangma hehnepna kicing a thakin hong ngahsak ta in. I Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin ah, Tapa Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho lamlahna ompihna, nisimin ah puahna, zunna, lamna thupha in eiteng khempeuh tungah tu le a tawntungin a kizom paisuak in ah hong om tawntung ta hen. Amen. Amen, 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 amen. Nakpi tak lungdam. I sia dih pei i nung i mai-ate Topa thupha na